ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរបងប្អូនយើងលោកពូអ្នកមីងដែលបានចូលរួមការជជែកសុបិនរួមមុនគេងរបស់យើងនៅក្នុងយប់នេះនឹងថ្ងៃនេះប្រធានបទរបស់យើងជោគជ័យដំបូងនៃជីវិតគឺការគិតដឹងជាអារម្មណ៍ថាជីវិតយើងរស់នៅដើម្បីបុព្វហេតុអ្វី ក្លៀតដំបូងនៅក្នុងផ្លូវអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំពេលឮថាជោគជ័យជោគជ័យជោគជ័យពេលដែលខ្ញុំឮពាក្យថាជោគជ័យនៅក្នុងអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំវាចេះតែអៀនវាចេះតែអៀនអៀនសម្រាប់បងប្អូនបើយើងគិតពីផ្លូវអារម្មណ៍មនុស្សសម័យឥឡូវក្រៅពី LDP ដែលយើងក៏សម្គាល់ថាក្រៅពី LDP មនុស្សសម័យឥឡូវក្រៅពី LDP គឺខ្ញុំថាពេលឮពាក្យគេនិយាយថាជោគជ័យបងប្អូនក្នុងព្រះអារម្មណ៍របស់យើងអូយបងប្អូនអើយអៀនជោគជ័យដើម្បីអញបងប្អូនជោគជ័យដើម្បីអញវាអត់មែនជោគជ័យដើម្បីជួយអ្នកដទៃទេក៏ប៉ុន្តែក្នុងន័យរបស់ប្រធានបទរបស់យើង ចំពោះពួកយើងចំពោះអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំជោគជ័យដំបូងនៃជីវិតការគិតដឹងជាអារម្មណ៍អារម្មណ៍របស់យើងផ្ទាល់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំផ្ទាល់ជោគជ័យដំបូងរបស់ជីវិតគឺថាជួយខ្លួនឯងជួយខ្លួនឯងជាទីពឹងរបស់ជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងបាទ ជាទីពឹងរបស់ខ្លួនឯងបានហើយជាទីពឹងរបស់អ្នកដទៃបានផងតាមសមត្ថភាពដែលខ្លួនអាចជួយបានហើយអស់ពីសមត្ថភាពខ្លួនឯងអញ្ចឹងដំបូងដែរដែលយើងបានដឹងបានយល់អំពីមេរៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងព្រះអង្គថាឲ្យដើរលើមគ្គបើចង់ជួយខ្លួនឯង ដោយលោកពូមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងតើបងប្អូនចង់ជួយខ្លួនឯងឬទេកន្លែងហ្នឹងដែលយើងចំណុចសំខាន់ដែលយើងត្រូវដឹងត្រូវយល់ជាអារម្មណ៍ថាអូអាម៉េចទៅដែលហៅថាជួយខ្លួនឯងបានហើយឈានទៅរកការជួយដល់អ្នកដទៃសង្គ្រោះអ្នកដទៃបានចំណុចចាប់ដើមដំបូងដែរ ដោយបងមណ្ឌលបងបានមានប្រសាសន៍ម្ដងហើយក្នុងក្រុមគ្រួសារធំរបស់យើង ADP ពិភពលោករបស់យើងបងថាបើសិនជារស់មិនដឹងអំពីដំណើររបស់ខ្លួនឯងអត់យល់ពីដំណើរវិញ្ញាណរបស់ខ្លួនឯងដំណើរជីវិតរបស់ខ្លួនឯងកើតមកពីណាហើយស្លាប់ទៅទៅណាទៀតហើយមិនដឹងថារស់ធ្វើអីបងប្អូនរស់ធ្វើអី អារម្មណ៍របស់បងរស់ធ្វើអីដល់ពេលអញ្ចឹងយើងស្ទងទៅរកអារម្មណ៍របស់យើងថាតើវាប្រកបពិតដល់អត់កន្លែងហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំខ្ញុំគិតថាអូវាអញ្ចឹងមែនបើសិនជីវិតរបស់យើងអត់បានដឹងអំពីដំណើរប្រព្រឹត្តទៅរបស់ជីវិតហ្នឹងទេដែលបីសម្បកទៅពេលដែលស្លាប់ទៅហ្នឹងថាតើវាបន្តដំណើរទៅណាទៀត កលែងនឹងបានជាពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងពីកម្មបង្កើតលោកពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីកម្លាំងបង្កើតលោកអញ្ចឹងកម្លាំងដែលបង្កើតលោកហើយបង្កើតបានត្រៃភពបង្កើតបានទាំងអស់គ្រប់សត្វសពសត្វដែលយើងដឹងដែលយើងបានយល់ដែលបានតម្រុយអំពីលោកពូរបស់យើងហើយយើងក៏បានយល់ថាអូយើង វាគ្មានទេខ្លួនរបស់យើងនឹងវាកើតអំពីកម្លាំងនៃធាតុទេបើនិយាយរឿងពិតបងប្អូននិយាយពីរឿងពិតសច្ចៈដែលយើងនិយាយថាសច្ចៈការពិតរបស់ធម្មជាតិតាមពិតដំណើររបស់កម្លាំងវាអត់បានបង្កើតលោកិយរបស់មនុស្សនឹងទេកម្លាំងគឺនៅតែជាកម្លាំងក៏ប៉ុន្តែជាបញ្ហាវិញ្ញាណរបស់យើងកម្លាំងសុទ្ធដែលចេញពីកលាបៈនឹង
Mùi chùm nuôn đã vì cho lòng đằng bóng bồn. Mùi chùm nuôn tại trán bóng bồn vua tha tay phốc vịt thông mà bóng bồn. Nhưng mà đang thật bánh na tì. Bánh ta tam thân ạ cực dù bỏ dường. Nhưng đang thật ô vịt thông mà. Hai cùng lắng xót mùi chùm nuôn ạ. Đã vì cho lòng đằng hái. Vì cho lòng đằng thật luôn vì chi vì nhiên. Vua tha cùng lắng xót vì bằng cách bán chi vì nhiên. Vì nhiên oi dương đằng. Đằng. Đã bị đăng hái vì đăng cho lòng mà tông tiết. Đại dương xong có tha áp vị chia bị cho nâng ạ. Tớ bông náy vì áp vị chia cho lòng đăng nâng ạ. Đại dương tha cho lòng đăng ạ. Vì đăng tha luôn vì chỉ sát. Đăng tha vì chi vì nhiên, đã bị anh chẳng. Vì miên dọc bò, vì miên khá luôn bò vì. Vì bò đăng tám thư vì đăng bò mùi bò vì. Đại dương tha dương chi mà nô nâng ạ. Đã bị anh chẳng tứ. Anh nâng chỉ lô cây bảo vì, đôi xa ấy, đôi xa. À cầm lăng sọt kháng khăn ông vì cho lòng đăng tê. Hỡi vì bạn đăng ta bị phục lô nó chỉ thiệt, rồi bọc luôn ai anh chẳng. Tại bởi dùng tam cà, bởi dùng là bỏ lục bù và dưỡng. Cứ tha, cả lấy nâng nhóm ạch an, ạch bàn dù chỉ ả rôm tê bóng phôn. Cả lấy nâng nhóm, nhóm, con ta chăm tê, cả lấy nâng nhóm, nhóm thang nhóm chăm tê. Con ta ở đăng chỉ ả rôm tha, ô cầm lăng vì nơi ta chỉ cầm lăng. Dương vì mình ách bố trơ thật cầm lăng nâng vì dân mách bóng bốn. Bọn ta dương cực dùl bóng bốn, cực dùl. Cực dùl tha ồ cầm lăng. Vì nơi ta chia cầm lăng. Đôi xa vì nhiên vì trở lòm. Vì trở lòm đăng. Cầm lăng xót vì trở lòm đăng. Hới. Vì bọn to một đăng trở lòm tha. Vì phục lột, lột cây bảo viên nâng cứ chi thiệt. Cứ chi thiệt. Đó bê hình chấn. Vì trở lòm tăng ngó. Thơ ấy có đầm bầy ảnh. Bác phân hệ mộc, ả à rõm cực tế bị ảnh. Chẳng ạ, à, chốt chơi đâm bầy ảnh. Thế nhé, bóng phôn. Và nhà hả? Anh là hốt bóng phôn khinh bằng ban nhóm chơi thật thả yên. Bên đề lưu bịa ta chốt chơi. Chốt chơi nâng yên. Có bóng tè. Nước nông nây rồi bỏ bụi dương. Dương ạ. À, mình men chi bởi ruột khám ai tu tớ nước nông. Sở cùng nước nông bởi tê khám ai nâng tê. Mà tu tớ á nà. Mình men bởi chi bởi ruột khám ai tu tớ nâng tê. Cứ dương, cứ thay dương, cứ chia bởi chia bởi rốt. Để dương thay dương thay thân ô, dương đấng. Cả ta bật kết thân ông niêm chia bởi rốt là ồ. Dương ban cho lòng cắt bì rương đầy dụ bài. Đói rên đôi lục bù bỏ dương hơi. Để dương ban sẽ đạp lục bù dô lưng ạ. Chùm nói chạp bà đám dương ban cho lòng cắt hơi. Chùm nói chạp bà đám nâng. Ca lê bong phá bởi dọc tô khluôn. Đồng bây sạch ở đây sốc, nẹ đọt tây. Thì cái đấy sọc rùm á. À nâng dương phốt hơi bóng bốn. Dương phốt hơi dương rên ban mà chọn hơi. Có bần tay á. À tí bì nâng á. Xong khán á bóng bốn. Chùm nói chong cối á. Cứ mê riêng bật thoa nâng á. Ôi bóng bốn á. Ban dùl. Chi à rôm thà ô. Chi vứt vì khám yên ban cà. Khám yên phải dò. Khám yên khá lâm xa. Thả đôi xa ấy. Thả đôi xa vì ạ nạt ta nâng. Vì ọt luôn. Vì con ta chi cầm lăng nâng. Ban việc miền ban ca ấy nâng vì vô ấy tự ọt bán bóng bốn đập bê hình chấn vì ọt ban ca ấy tê đập bê bị nâng bóng bốn là ọt ban ca nâng bê đê bóng bốn ban dù chi ở rõm bóng bốn là ôi bóng bốn bó sân ru việc miền mà nô sẽ chết tần à đôi đê bóng bốn ta anh dê hình chấn ta đôi lục bố miền bà xa hình chấn ta ru việc miền mà nô sẽ chết tần à vì mà đang ru mạch có cái đau mạch bóng bốn. Đại cu sân này hà, đại cu phết. Mình đại cu sân này hà bật bật gót đó bóng bốn. Vì ọt miên, phiếp có cái đau chanh bì mở nô sân chết tần à. Bì chất nâng chất đó bóng bốn. Vì ọt á. Vì ọt miên là nâng á. Nó bền chấn. Miên ấy nâng có cái đau bóng bốn. Nhưng bàn thà bởi khu miên mở nô sân chết tần à. Cọ cả đau chanh bì mở nô sinh chết tần à này ca liếc bong này ca bắt đầu oi. Này chất ở nát ở xô tế bong bôn. Ôi bong bôn đừng ruộng mạch. Chỉ vứt việc mà ngay. Tớ mà ngay đôi bong bôn ban dây môn manh chân. Mà ngay tớ mà ngay bay ơi bong bôn. Ruốt chăm tại ngay bay thì liếc bong bôn. Tích tích họ tình. Chuồn tích chết khớn. Ồ, bóng bố này nè, xa lạp. Rồi có bóng bố này nó xa lạp. Bóng bố này, chưa chạp bóng bố.
bài kia mà biết rồi lúc cây ở dưới đằng hai biết miên ca sập bạc cọt mềm bài kia chưa chấp nó không lúc cây bật bạc cọt mềm bằng phố chân dương trời ru thân nạ phố trời chia lúc cây bỏ dương nâng dương mình men lúc cơ trả chất tê mình men pre a rò hòn tê chân dương lúc cây dạ chân cứ tha phụ dương trời ru bằng phố trời ru thân nạ phố trời bỏ dương cứ để dương đấng thầy dương cứ chia cầm lăng dương tâm đấng có bàn tay dương ngọt bàn phù trời hình chân dương ruộng mạch bóng phôn rốt xí rốt mà đầm rơi cá bóng phôn lơ bị đầm rơi cá cứ toàn há cứ vi bánh há ấy bóng phôn toàn há nâng vi khó hơi bóng phôn cá nà bật đánh tam toàn há nâng cứ khó hơi ọt miên bốc bà hai đầm bay nhận được tây tì ta chanh chỉ toàn há hơi đầm bay à nhé bóng phôn có bàn tay bao dân bóng phôn đôi thầy dô lơ đập bay chui kì mình lơ hả năng mình hào lơ hơi bóng con dô tràn máu đập bay chui nè ớt bóng con dương miên lô tập hiếp ai dô bàn tràn chui cái nè ớt mà nụ đà miên đồng lại của chui cứ tha chui ớt phí sở mặt tập hiếp bóng con chui ớt phí sở mặt tập hiếp chân bàn tha bốc bà hẹt nè ca ru rồi bóng phụ dương cứ tha chui luôn anh bàn hỡi hỡi khai chỉ tì bưng ru đâm bay cái lá chỉ tìm bưng đòn nhẹ đập tay ba em là hai má bóng phôn ruột nông mình nô sinh chết tận nào bóng phôn ba em là hai má bóng phôn mơ lục phu bỏ dương chỉ cổ lục tha bầm bậc miên phu khmui khmui tế phu mà đang ruột thấy sau mà phu cái lá chỉ cho để cho bậc khmui khmui ban sóc ban ấy hay á na ôi bóng phôn bóng phôn arom tức chết bỏ dương cổ rộp lục chẳng bàn tha mê riêng thamay đại lục bàn phong riêng bàn dùl oi phụ dương bàn dùl vua tha viết sống khăn na sống rập sai bình nhiên riêng riêng khuôn rộp bọc bóng phô cứ tha ca na bình nhiên đại ọt bàn đừng ọt bàn phong nghệ nơi sập hiệp na mùi dùl ổng pí sập hiệp cầm láng bóng cợt lục nâng oi phong nghệ đừng chi ở rộm tha ô hỏi đấng chi à rom ta ui vi vi ru mình cao chăng á ôi vi vi miên à rom chăng bông phốt vi miên à chết sùng về tư tha ôi ôi co là rơi dịch chạy thì mùi ở trời đôi kia mà xăm phốt mà xăm đàn chăng á ôi đấng thà ôi chỉ vứt vi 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 thôn tròn á bông phốt ru ru vi ru mình cao đấng dây clay bông phốt dây clay ta ru vi mình cao bông phốt này bởi vì khi mình à mình nói sinh chết tình na em là em phiền cọ cái đau chỉ mùi bong chỉ mùi bồn vì rồi mình cất hay bật mình ban chỉ ti pưng đòn nhẹ đòn tay từ tiếc vì rất tay dập ở bong bồn vì rất tay là vương là vơi dương bên to đầm nở chỉ vượt rùa sập ngay phụ dương à đại dương ban chôn làm pí đầm nở và vượt tới là bỏ thôn mà chết nướng ta ôi bong bồn bao bao khi mình bộc hết nơi ca rùa mùi nương té mình đang rùa thở ấy bong bồn bấm ban chỉ ti pưng rồi bỏ nhẹ đợt tới chui được luôn anh ban thấy sầm ngóm sốc á anh đứng bóng phôn kịch mấy sầm ngóm sốc lắm tha ôi anh rui luôn hay phần nâng hay sầm bỏ cài bỏ anh nữa cứ ai cứ rui luôn ban hơi vì nó sầm cùm nâng hay cài vô thua bỏ anh nữa có ai chui luôn anh ban hơi hay phần nâng anh sầm ngóm sốc ban hơi ôi bóng phôn vô lấy bóng phôn vô lọt cái lấy nâng vì cái miền đầm lầy bằng phôn bởi dương trâm tại chui luôn anh ban hơi bằng phôn ọt vừa chỉ tì pưng rồi bằng mình upon cái này bằng phôn mưa lục phù bởi dương bằng phôn ôi bằng phôn này bay đông bờ luôn sắc con rồi bằng phôn cứ tham mình trâm tại mình nu tê mình trâm tại mình nu tê lục xong với đó sắt đó bằng phôn phân tai anh cha ấy sắt cái này mình ai sắp yul om pi mê riêng tật thọ ban tê คณีคมีนทวีมโนดับใบเกิดสมัยดังคณีลือบางคนลือสำเลงยังอ่ะสำเลงบอลลูปูไปยุลทอไปยุลเอ้ยคณีไอ้ลือบ้านปนแต่ก็ปนแต่ทวีคู่ระบอกคณีมันไอ้ดังท่าสำเลงยังสำเลงไอ้เต็งเป็ดได้ยมเยดอกอะไรนั่งยมดอกบองโอนยิงบองโอนยิงแต่กดลือกดดังกดลือท่าลูปูไปยุลทอกดดังท่าปทสำคัญก็ดังมันดังดังเละขนาดไม่บางคนได้ยื่นเท้าท้าปัจจัยกิตเตหนึ่งอ่ะกดยุลบานก็ปนตายสุพีบ
à rõm à, vinh nhiên bóng quát ọt khơi nhạc ấy phong. Vinh nhiên bóng quát ọt khơi nhạc. Bên nơi ta sắp thiếp ngộ ngùi. Sắp thiếp ngươi gần tay nó không ca tam đàn cho rùm. Nó không krom. Nhóm cả lãnh nâng bóng ổn. Có thác quát chốp này dụ, nhụm dương thác quát chốp này dụ bài thì chó. Quát ọt dụ thoa quát chốp này dụ bài, có bốn tay. Bất sân thầy chốp này dụ bài, giang hỏi nó các bạn cho rùm tam đàn krom đấy bóng ổn. Đừng thả ô, sẽ cả mập hiếp krom bỏ dương, dân mạch hai, tạ đo na hai. Anh nâng ọt gió bóng ổn. Buôn pram ngay cho krom một đoán, bóng ổn xa mai mờ. Ta sập hiếp ngộ ngôi vì nhiên bọc quạt nâng. Ta bàn phụ nghệ hai rừng nơi bóng ổn. Vì ọt đó bóng ổn. Xong về nhá, anh nâng bóng ổn, anh nâng vì nhiên bọc quạt á. Chân bàn tha phụ dương, đại bàn đừng, đại bàn phụ nghệ, nơi sập hiếp khla khla. Nơi đầm nà thôi mà chết nâng bóng ổn. Ôi bóng phụ này, tăng bóng phụ. Tăng đầm bay kế bóng phụ. Mình tăng đầm bay luôn ai nhá, cứ thác luôn ai chui ban hai. Nhưng ai chui luôn ai ban hai, nhưng đang ta ô phần nâng. Dương đăng à rơi sẽ chạy tìm mùi dì vượt chỉ tốt. Đăng hai đăng sọc cục bẹp giang thả ôi việc miên đồng lại, việc miên ban ca nó có nông ca rùa bò dương. Dương đăng có phân tài. À rong bò dương vì tăng, tăng khơi bóng phô ôn dương á, xâm lăng khơi bóng phô ôn dương nơi có nông krom á. Ô bóng phô ôn này, bên dây nhóm nhóm giúp hiếp à rong bò nhóm nhóm mình đăng thả. Rốt vì thí ná đâm bay ôi quát ban dùl. Bị phụ dương, dùl, ông bí tức chất bỏ lột, lục phụ bỏ dương. Đã lột bằng ngày lột. Lúc ta lột bỏ bạc chất chiến mà chắc luôn kê tiệt, bông bôn. Bỏ bạc chất chiến mà chắc luôn kê tiệt á. Thật đôi xa ấy, bạn kia mình bỏ bạc chất mà chắc luôn nâng á. Vinh nhiên kia ọt đăng, bông bôn. Vinh nhiên kia ọt bàn đăng, ọt bàn nghe bật đăng á. Khom hai, bông bôn. Rút lươn dương dương tiệt, bông bôn. Đôi phụ dương bị muốn chắn dương ọt đắng á, sập hiệp bụi dương ngụ ngùi. Tập bộng đài, có phân tay đập bê dương bán, nghẽ bóng bôn. Đập bê dương bán, nghẽ, đồng nào nâng á. Dương á, nơi ọt sinh yên mê bóng bôn ai. Ôi, chỉ vượt khá lây á, chỉ vượt khá lây á. Đô, tâm bênh bì xìm riêp đôi lục bù miền bà sàn chân. Đô, kì đập bìm bênh tử xìm riêp tư xà lạp châu chân. Khá lây á bóng bôn. Chân á, bóng bôn à, lột đom sa mặt tập hiệp luôn anh. Lột đom sa mặt tập luôn anh. Ôi miên à chất sông về nâng á. Ôi căn tệ thông. Dốc à chất sông về nhá. Đôi lục phu mình ta sang chân á. Dù thua. Chiên ở đó chất sông về. Mùi mùi con cồn. Đâm bấy. Mộc chui. Sông cruốc sai vì nhiên sát. Đại khả ní ọt đăng ấy nâng á. Cứ pưng tờ lơ phụ mùi mùi hai. Bông ôn. Dù lục phía nâng ọt bông ôn. Dương chỉ con chỉ mùi bông ôn. Bông ôn à. Cầm nọp bệnh đại lục ban chứng có lợi thả ô con từ tam lâu ní cứ thật thật đó là hai bọc con chi tới cứ khinh cầm nọp bệnh hai cho con tài con ban tài đạp ban tài lứa mình đăng thả ca chi vô cầm nọp bệnh nhưng vì mấy con tài ơ bạp ơ hơi bọc con bạp ơ bị bạp ơi bọc con xưng thật thả bà sân ai thì chi oi con bán chi vô mà hai vì ọt nó bọc con ca chê ca đăng à ca riêng đôi kia bóng phôn riêng. Bà sân bóng phôn mình riêng cái luôn anh thì. Nhưng ta vì đôi ớt chê tam phơi ná. Bóng phôn mình đang chê tam phơi ná. Mình đang dùl tam phơi ná. Bà sân bóng phôn ớt riêng luôn anh. Con ta đó thân nạn ní hả bóng phôn. Đó cả lệnh nâng dưng dưng dây đó bóng phôn. Dưng để dưng để bạn đăng hơi. Để bạn đăng hơi. Đăng thá. Lúc bú bình dùl bị thua hơi. Hãy đăng thật thua nó dòng khăn. Hãy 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 ấy bóng phôn bán chỉ cột nữ ngộ ngùi bàn. Đôi xa ấy đôi xa ọt nghĩa nâng anh. Bóng phôn ọt nghĩa nâng anh. Chân át đồng nà ca dùl. Nhóm bóng phôn nhóm tốt nghĩa thầm mây nâng đài. Thầm bóng đài bóng phôn. Nhóm kết thạc nhóm dùl. Nhóm kết đập nhóm dùl. Mòm nực nâng à rõm thạc luôn anh dùl. Ôi là ôi anh dùl hơi bần nắng. Anh dùl hơi. Đồng nà thôn chết anh đăng hơi. Hết phòng cầm lăng ấy mấy tích tí tích tón ấy. Đấng ấy. Có bàn tay bóng phô ôn. Chỉ lịch lì nữa có nông phơi à rõm. Luôn ấy. Ôi bóng phô ôn ấy. Tớ tê xí nhanh bóng phô ôn. Khmiến sóc nữa có nông phơi à rõm. Ốt miến bóng phô ôn. Ốt dùl nâng anh bóng phô ôn ấy. Ốt miến à rõm. Tê đây hình dây. Có bàn tay cỏi mô bóng phô ôn. Bàn thử nghệ. Vua tha. Lục ú.
bịch nhẹ dương tràn đong hơi ca na khmui ọt ban dùl chi à rộm dây hơi ọt đăng à rộm luôn anh ta dây ơi anh nâng khmui ọt đăng tê đâm na thua có đôi kỳ nì dương chăm ban trâm chăm á dây ban hai thol chè chè bật cơ tư mệt mệt chẳng á chẳng anh nâng á bởi dương ọt miên à rộm tê dương ọt đăng đăng chi à rộm tê dương ọt đây bóng phôn tự tê xin nhanh hai bây giờ bỏ tứ cứ tha miền ban xong lui xong cả ai tê một sang nước miền ban sang à sẽ cái đây là o sang à à à thua nữa nghe bóng phôn nhưng mà tôi chơi được chơi bóng phôn là chia sai bóng chơi được chụp một nhưng ban ọt ban sang một sang riêng là o một sang lui một rốc lui đôi lúc cụ ta một rốc lui đầm bay từ trái nấu ấy cầm nát sạch soi nó nhưng vậy ở nghe sẽ đạp bóng phôn con tay cầm nát sát sang bằng phôn ọt sang tê ọt thực ca tê ọt thơ tê bằng phôn cứ tê pi vũ vi nâng toàn hà vũ vi nâng cứ ta lô cây bò dưỡng bằng phôn ôi bằng phôn này cả lệnh nâng nhóm nhóm ta nhóm nhóm bó à rõm bóng bóng trớ đôi bóng bằng đồ bóng rùa mạch cát rùa mạch cát nhóm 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 bó trớ ta chất bóng mạch tụi bay pe nâng ấy dương ọt đăng à rom bong tha bong dương mạch có phần tai cơi cơ rom hoa dương đăng tha ôi chẳng ta bạn bong tha ru ọt cát bố tha vi kinh miên bởi giói tê bong phô ôn vi kinh miên bởi giói tê nâng ấy nhâm đụi ọ phần năng cho nhâm chô rung phần năng ọ quân chân ồn nhâm xong chô rung phần năng cho xong rồi chùm hiệp xua ông phụ minh bong bong con con này miền âu không bắt đầu miền cầm thi sự bắn đuông từng ọt nghĩa ông chú mua sang sự bắn nít ông miền sạc nợ nợ khai tự cáo hay phải chạy bón ông sạc nợ tự tế thay xong rồi chân nạp ở rõm ông ngày nắng ông sống an bật thiên nạp bót chân bông chỉ vật dưỡng luôn lâu nằm bay bọc hai tuổi rồi cứ chỉ là thằng nắng nó bọc ổn cứ thằng khan á thằng khan á ha dương chua khôn ai ha ta chỉ vật dưỡng dương luôn lâu nằm bay ấy thằng nua nắng cứ dương thở chua khôn ai ở chỗ bạc phụ ấy khan á tại dương đang bị bọc hai để ca đúng không luôn mà cho bọc ổn rồi đây mình lựa bạc ca trong trăm rồi đây mình lựa đây mình lựa ăn miếng bị nghiến đó đây ăn đang rồi nó nông một bà hạt ấy hay à đóm nữa á cứ ôn ở đây miên à đóm ha ôn rồi nó nông một bà hạt ấy đang là đang đây đó khơi khơi ở nhà bị lọt tầm lọt bị đám cứ đang đặt đang đây đó cho hiền hiền chắc thơ ca à đóm cứ tập na trong ban lan trong man te lo nơi nã đâu anh nói chị bộc phá hành này ca đó để chụp khơi cảnh phê nắng á ta chị đài bóng ôn cận mưa tha tha chị vật nắng chị vật đã chụp ở hướng phân nắng ta chị vật nắng chia chị vật đã trầm trừ ở luôn nơi luôn nơi tam tam hà nắng á ta chị vật nắng á vì trầm trừ ở giống cứ sống khăn á, cha đăng tha, chia rõm tha, chỉ vật dưỡng ở đâu nâng bộ phá hạt ấy á. Cứ bà dương cực tập tuy mê hiền cầm lắng á, bóng phôn, đại chứ mê hiền cô, đại dương thấu cực ở chú mang sắp bá lót á. Cứ nó phê đã đăng tha, chỉ vật nâng á, vì ạc miên ấy á, vì tập tê, vì sóc xôn, vì sóc cực cơ. Cứ sóc cực cơ mà cho bóng phôn. Cứ à ca đăng phòng dương ấy, để hai dương chỉ sắp đi vì chỉ hướng ấp bật vì chỉ hướng ấp bật các bóng ồn vì nó chỉ nông vô sọp á hay bà dương đăng thả năng chỉ hướng ấp bật hay xua tha à rõm là dương nguyên mô tận ạc thiệt tận chỉ vật năng ấy tạo vì miên thiệt ọt vì ạc miên tầy tất chạc hướng bật cứ bị phục lộn ní vì ca tì cầm lắng tập ấy chạc chân chỉ cầm tay cả lạp bạo vỡ chắc chân chỉ công lăng sập nâng công lăng hệt thiệt hay công lăng sập nâng ấy vì chỉ lỏng đằng
bông ôn chất mưa công lăng sót các bông ôn công lăng sót bông ôn từ mày mưa công lăng sót vì miên ai là miên thở miên cạn đang ngọt vì vì miên phai ọt vì miên chặt ọt vì thực tế bông ôn thực tế hai vì phải mà chia cho lòng đang vì phải mà chia vì miên cho lòng đang nghĩ vì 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 miên cho lòng đang hai á vì bên á vì đang cho lòng bên á vì vì toàn ở toàn khóc đó tê vì nhiên vì mình to là ca thì lòng đăng phóng via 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 màu màu chân này rụp bàn chìa mình lấy nghĩa tập bê vì chân này rụp màu vì đăng cho lòng thì chết sạch vì chân lòng thả vì miên khu luôn vì miên a nhẹ tập bê vì chân lòng màu bông con mới thấy bông con kịch chân là tăng năng mới vì chân lòng đăng á vì chân lòng đăng là vì chết sạch á tập bê chân lòng đăng vì chết sạch á vì chấp đăng hòn đi hòn nó kia một con à sập bọ nâng á nè mà chỉ vật tự lâm láng còn chân ngay còn chân là nghe còn chân mỗi một ngày một phây buôn màu chỉ nái phê mà tâm con ta sập bọ nâng hay bóng con xua bóng con là bóng con tập được gặp chị ấy bóng con tập lọc rồi từ chất vì mê hiền cũng năng mới bóng con tập được gặp chị ấy bóng con tập được gặp chị sập bọ lại bóng con không con ra ngay nâng đấy cô bóng con tập được gặp chị bình nhiên con bông con chất thằng năng thoi khỏi cứ cái này năng á cứ tìm môn á con lại đai chất đỏ đó năng thì cứ làm mấy nhìn lục tu bây giờ đó thoa thằng khan à, cứ chất đăng thoa thoa thằng khan dễ trong ngoài âm nhân chia rõm âm nhân chia rõm thoa thoa thằng khan mà lô bây giờ cứ nạp hơi chọc em hơi chọc em hơi chọc vì mày chất đăng là thằng báo chất đông đông á tập bê dương ở mang kịch lịch lì ở bàn sẽ mắc lọc đi hình cầm lá cứ ả rộng đầy lục tu lập bật chạy ra à không yên ảnh tê không yên tê ở ruột nơi chỉ sắp tay tay ả rộng cứ mẹn mẹn chỉ sắp á cứ đọc lục tu hết đi thoa mặt đá bóng tồn ả rộng nhông cứ thoa mặt đá ruột nơi chỉ sắp tay ả rộng ọt ánh ọt ả rộng ọt chỉ sắp hay ọt mạch tờ bằng nào sẽ trừ nấu đằng hộp ngang tên nấu à rộm nó nấu chung nó kết chẳng là một con nó kết bình tái nó kết ở bàn bao lo ha ừ luôn nó chỉ sắp tại à rộm ớt ăn mà chứ nó kết lịch lịch mê hình cầm lãng ớt thì cứ ớt tập về chỉ vật nâng á chỉ vật này ngột ngôi vì ngày tầm ngày thơ bông phê cháo là bông phê cháo hướng phất á hướng phất thấu kết ập kết á kết hướng hướng đi hướng nó vì chỉ hướng ập do tìm ngay trong ngày lọc được luôn ai không bông phồn nhóm á lọc được luôn ai thưa thưa mấy cái luôn ai là vừa tập là vừa tới ập ban kết hướng nào của kết tới mà cái smoke mai như thôi vì bông phồn mới à rom nó vì chỉ à rom ai cứ à rom anh nữa ngay vì à rộng anh với can lang mà hay vì khó tập hiệp bật để thoa mình chia với miên anh mà vì nè vì ăn miên tế chân này ca chật mà luôn ai nó bị khó chân chỉ vật ca đang chia rộng thang chỉ vật dương vô nó không bộ hạt ấy cứ thầm khăn á cứ chỉ vật đang ăn miên dương thóng năng vì chia với nhiên năng hạt ấy mình tha chia với nhiên cầm lăng á một hồn cầm lăng tốt để thay mà chia chỉ lòng đơn á thế mà chia bình nhiên thì lòng đơn á đây tập tốt trung đại nó ảo chia bình nhiên á hay tập hay bình nhiên nó việc khỏe việc mau mà việc mau và to cả đơn mà chia sắp đơn thì lòng gì bông mơ bông ôn mơ mơ hai cái này nhé thì tua luôn dơ ngỏ gật miền nhưng chẳng gì vật dơ nữa này mà luôn nơi mà đập bay luôn ai nó thở ấp thở gì nhưng chẳng nhân ta chỉ vật này luôn nơi đồng bay gì ti phân kê hay nâng chỉ vật đại ban thưa càng nghe bông ra nói ăn ổn cứ kê đại đó tu ban thiệp cọ đau tì ca lẹ bong phòm phòm nẹ lật chơi cứ việc cọ đau à hay tu theo chỉ ti phân nẹ lật chơi chỉ ti phân nẹ lật chơi nữa mình
chị tí băng miền lôi hay cho được chui chui kia năng khao chị tí băng ấy chị tí băng phải bật cọt chui mình nữ phải bật cọt á mong ổn cứ chui bình nhiên ơi mình nữ đăng trâu á cứ mà chỗ mong ổn đăng ấy tha bình nhiên màu màu đăng chỉ lắm chi mình nữ cứ vùng quen cực cực khăn nhiệt nhưng chẳng hạn nó phải để dưỡng bạc đăng ca phát tệ vô kỳ mê hiện lục tu bởi vô thông mây thông mây ấy cứ dưỡng nó phải để dưỡng đăng á số tha tập hiệp đăng dưỡng ạc nữ ai nơi nơi thương nhâm ban ở ập man tề chẳng ca chui mình nữ phải có cứ chui bình nhiên mình đâu chui nè bình nhiên mình đâu chui mình nữ chỉ tin là chui bom chui phaon nó không còn cười xe chui mật thiệt tê vì sắc sâu nè con riêng mình dễ chụp mọt á cứ dính chặt bò vọng như nè nó nè rồi mô tả nạp thiệt chỉ vẫn đang nghiêm rô mình khơi nếu mơ rô khơi mẹ là bóng phôn cứ kể chân mẹ bác phát bụng máu khơi để kéo bọt ra khơi để bắt bóng khối ra bắt bóng mình đồ chỉ tí rồi bài bạc thân liệt miễn bán riêng tập tế cha bạch bạc miễn khủng hụt thiệt thấy phê về liền đi nha bóng phôn chỉ vẫn đi nha khơi cái cầm nọt tốt đó thậm chất sắp tập bài tập năm này ta số tha chỉ bật chân chạy ra như vậy ai cứ đâu đâu thậm chất tập tập bài tập năm ót cứ ót thế riêng mẹ đôi chỉ ca tay câu cầm nọt ha tôi bị miệt ban cầm nọt thầm đi thầm nhục thế bị ăn chân á bông phổ chân á bông phổ chân ca nghe ca ở ta chỉ vẫn đang nguyện thời thời ấy đầm bay ta chỉ vẫn đang thời luôn nào đầm bay ấy một bài hát ấy mong ôn thử học khơi rồi khơi nhé một bài hát chỉ vật học mong ôn ấy. Cứ nên về tâm hoạt tư dương mà thông nhân chia rộng thần lực tầng nắng ấy nè cái này tới hợp dương họ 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 mong khoan đạch đạch mẹn mộ nâng ấy ổn mọi internet ở đấy anh vậy á đập ban ta ổn chúng ta đặt mình chẳng tiện đại bóng ôn tay tay gì tha chỉ vật này khác không nằm lại ấy thế mà không yên ban phơi ca nghĩa đại nhân nằm lại ca nghĩa bồng tao mà nói tình chết nè ca nghĩa đại mình ca chặt vô khơi là thầm thở đại dân thở phơi cứ chỉ vật nó không yên lấy ấy tiện năng á bóng ôn nhưng vậy ban tuổi là cứ mà dẫn nên chia rộng trong nên chia rộng ta dân hai từ ngóng tóc hai khơi bóng ôn dân vừa ca nghe năng đòi ở miền qua tầm miền dân ban ở ta cả đăng còn dân á cả đăng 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 hai dân ngay mau tiền nè dân lậu nên gặp bóng thứ ấy hay dân ngọt cho dân tình nè dân tình vật cọp thì ấy cứ còn khăn á lại nữa cứ bóng ôn thử chia rộng luôn ai á cứ dương thường miên chi ở đó ta dương miên chi ở đó cứ sợ cao mà phết chẳng chanh nó mà cứ mình ác thì cứ mình ác cho nên trong nắng cứ ôn qua rõm nắng đáng cứ mình ác mà mình ác nơi sự ngóng tập trôi khơi bóng ôn vơ ca rạch ca nghe nắng bán tê cướp man mà bây giờ sẽ nạp bóng sụp phẹo một nâng dễ dễ dàng chua lắm chua lắm khơi lại khơi bị sụp phẹo bóng ôn dễ đại bàn bàn dơ tìm nông cho là nè đại bàn lục bu ạ, lục ban vùng riêng, ban ban cho luôn chị LDP á, cho mà không tôi bóng càng đi hao á, cứ mà được bóng tập kệ dân cứ bóng kho đó, bóng được bóng đăng ca phật á, bóng mi là bóng mi nằm lại muốn cứ chẳng ai muốn kết cứ bóng pha ôn nó không của xa mà này, của ấy bóng ôn vậy đó, chập vô chất liệu ba mình đợi, lẽ là tới dân chọn vậy ấy và kim tư vô vì dương nét của cái kia bị ập đăng chẳng mình đặt bóng pha ôn nó bóng pha ôn nó không cửa xa đó ngày vô chạch kia đăng thay học tốt à mà thay bó lấy cái ai côn cả đôi cái ai côn rồi bóng mình nằm lại một ai côn bóng mình bóng chóng thay bó lấy bóng pha ôn bàn thật tuốt của phải em được bóng đá ta cho mặt nó không trông mặt bóng mặt pha ôn mặt tuốt hà rộng bóng ai côn mình tư ai côn đó bóng pha ôn cứ à rắm á bông phôn cục bê đó thở chia chia à rắm luôn luôn ai nhé phôn chưa
à rồng nó tốt quá vậy cho cái nhà tập tới ba mươi cái xe khó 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 ha khó lúc bên này dương dương ấp như là rồng ấp như là rồng hay dương con gì chăm phúc đi nhận là trời chẳng là dương dương mình ai được tung chặt kề và dương chặt luôn ai dương tung mình đấm phòng năng hay xưa tha mình liên tục tập cọp thì ai chưa bình yên hay bao bình yên như mặt nam đấm phòng à hay dương con gì từ tập hợp kia tập hợp ấy kia bóng phố tập hợp tình này ấy kia bao nhiêu vật này á bao nhiêu thầm ta rong chăm ngay lập hộp chọc à hả bay pê tìm ngày đầu ngày nữa chỉ vật nâng đôi đôi trả sát em bóng phố đôi bóng phố em lập lực bị thiệt bọt ha thò mà xin nhá bóng phố mình lúc á nhưng thò mà xin nhá chụp vô bị đầm nở thò mà chết á không bị sạch đi xa á tôi chỉ là thầm nâng hay bóng phố là ban thở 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 nhập chất tay tua tha chỉ vật nâng ạ vì mình lấy ấy cứ ăn lấy đang lấy bóng phố ăn lấy chạy chừng ấy thì tớ ôn miên ôn miên ấy chọn tê miên ta ở bóng ôn chất lòng bên trên là chân năng thì tớ tăng phổ ôn bắt đầu cái vô tình mê hiện năng là cái vô tình mê hiện là lục vô vô cứ tớ tua ban cứ tích tua chứ bà dân hẹp rồi bóng miên nằm lại là lục vô chân khá đo lại côn khá bối cứ tớ tua ban tích á mình tái à rõm cứ tha đăng ra luôn là nguồn cung chế ba nó bóng ôn chia dìm chia dìm an chia dìm kịch ập vô ấy miền bong miền phố lên nông thôn của ta phía tha chị bong chị phố á cứ vậy mà bong phố ập miền bong nè tập chặt cũng hoa phố ôn phố nên vậy khó ôn nên vậy mà rằng anh lang á ập thử ấy ập miền là rằng nông ta rằng chị bong chị phố cứ ta mơ ca khó thử này á cứ chị của ta đã sang được lộ ập tục chị tùy cơ nộp á cứ của ta môi đã miền tức là mà cho ông tốt á mình bạn bạn đông không thể lý ấy cho ta cả con cấu này chị mình bạn đông những kiệt cả đó tất cả tê phục mình bạn đông không thể lý con có thể mình bạn đông nâng tay chẳng ạ bạn đông mùi nâng ạ chị bông bị phá ôn ạ khởi bông khó phá ôn khó hay thứ mà phép khí à hay là phá ôn đấy mà tôi chạy phá ôn tập tùa ba bị cái là tổng lấy trông lại bóng đi khá ôi khá ôi nên cứ bóng ôn được kịch tiền lắm bóng ôn với nhá ha mà chợ chị bóng ôn tình bực cọc nên à ta chị bóng ôn tình bực cọc miên bóng ôn ai chăm đây bình tố tê miên tập bàm khơi bóng ôn vô lắm bóng ôn ó à phụ ấy khơi nhìn bóng ôn mòm tố ẩm khơi thì mình nhìn bóng ôn này ai xuống cặp lời đời bên ngay việc tại sao thằng việc và tập song ta bán á bóng ôn mình đã o mình đã đồng phơ trên là chồng đang á bóng ôn nhưng mình tập anh đang á bóng ôn nhưng để khó xong ở chơi ca đồng thời không nó còn bận chưa tập bóng em xong cướp chim đẹp xua đã bóng ôn dương đã không cầm thi xuống tọa kia này bóng ôn xong rạp rom nhóm tại sao ngày nay dạy bí bí thân bọt chục chơi đồng bồn này chư vật cứ cả đơn chờ rõm thay chư vật dương ruột nơi đồng bầy ấy. Tại chú mời mẹ với à? Khá nông ở rõm nhóm nhóm ọt đơn nhóm tuần đơn ở rõm rõn anh thay với bí cứ chờ cả đơn âm bí bộp hẹt rực cơ nơi đơn thay đơn thay mạch nơi khá nông ở rõm mà nó bồn bồn tay sầm rạp ở rộng nhóm đối xa ngày một màn ngày môn nhóm bạn chạy kia liền để các nông chạy kia lên chùm mùi bộ này chẳng hạn là về chạy tới chạy màu về việc mình dây bị rừng chụp chạy các nông ở rộng với việc cứ xa thua tầm miền lùi chẳng bàn chụp chạy đập về nhưng bà đánh xua miền lùi chẳng hay mạch tiền miền lùi chẳng hay rồi nơi xưa mình là bỏ ra dân chọc bánh mình tiền mình lan ấy chân tơ. Nhưng cậu đánh xưa thật chắc bởi dân mình là bỏ ra hai chứ vật dân mạch tiền. Hay, vì đặc biệt dịp bởi dân xưa bởi đánh vì to là bỏng bốn vì đặc biệt mạch. Vì to vì ở đằng chứ lại thăm mạch ấy nhưng bởi đánh xưa cho chồng khói chứ vật dân sạp ọt. Dân bởi bàn mà là bỏ ra
bà ban bỏ tao nâng mơ hai hai chư vật dương slap ọt mấy bạn kết tha bỏ tao nâng vi kiểu vi chư chê chục chê nó không chư vật dương vinh nhóm ọt miên ả rộng tha miên lôi miên lá miên tê cư chê chục chê tê hai nhóm muốn nâng có nhóm ọt nâng nha chư vật để hao thai chư vật chục chê nó thò ta rõ không đầm nài đẹp mạch ấy đẹp mạch chẳng hạn một phần còn ta mẹ rộng tha vì xâm lăng mơ tư chứ vật mà đừng chung vinh khá luôn mà đừng mà nẹ nữa đó đã tên này tên nó việc chỉ lan tớ này tớ nô cho mà đừng chung vinh khá luôn đi vì là rộng tha nẹ mẹ thích rồi mạch nó vào vòng về nhớ bọn bọn vì vòng về vì mà đừng chữ ấy mà ngày ban tè tớ thức cá một tia tớ thức cá một tia vì ở miền ở bà hát mùa để chữ cổ đà ở dương thôi đầm nở tớ rô bà hát nâng chẳng là một phần mẹ rõm nà mấy cổ kê rô nơ bà phùng về một phần chẳng nô mấy cổ kết sắp sắp nhưng mà đừng nà ở rõm nâng ở rõm mấy tê chê ta mẹ rõm nà mẹ rõm tha mấy cò mà đường tặng ổn nâng về vùng nguyên vòn về rồ cá nghe đi rồ đi rồ nông thơ đồng bầy bầm bầy bầu vọc luôn anh ớt ôi đằng vì bộ bà hẹt này cả rồ về ạc miền bộ bà hẹt mùa đại chiếc cổ đào đại trâm trời ôi về à đồng nà chi vật về trời trâu cổ đào nâng á bộ bồn chẳng ấy nhầm toàn hiện na như một tuần bây giờ ở tuần nên cái nó rầm thế tha bây cứ cái cả vô bao nhiêu nữa bây giờ cả đây rồi này miền cái nó rầm nữa bây giờ cả đằng bị bộ phép này cả bị chịu vật này cả luôn nữa bây giờ mình đang hay chụp chơi cái còn mạch thế nhưng cho ta miền ở rầm đẹp nâng về sầm lăng tơ rô sầm lăng tơ mình đang nơi chung mình luôn nên ngay bóng bóng như miền tập năng tê ốc con bóng bạn ấy chỉ cách chấp đám xong cơ hội dịp xuống bóng bóng tương ốc đại miền vào tự biến được nóng cổng cảm thi sự bền ruộng mình kênh nên ngay nhằm trong miền chẳng áp rộng tạch ra tiết tông tình năng vật thiên bọt chúc chơi tầm bóng cứ ca đăng chìa rộng thá chỉ biết tôi nó không bập hẹt ở vậy chẳng nhóm chẳng dây bì ca vô khơi mà nhóm tăng bì thông đăng kết đầy mình là dương chập đám chạy kịch chẳng khăn ông chỉ biết rốt nữ xâm rạp chỉ biết nhóm nhóm mặt đăng thác ấy chỉ bập hẹt sai chỉ bập hẹt chỉ biết sai chỉ bập hẹt chỉ biết tệ miền này tha ca ruột nơi tôi tam tùm lọp tôi tam tùm lọp tôi tam tùm lọp để mình nuôi tu tới có ruột nơi cứ ruột nơi khăn ông sập hiệp bẹp nâng mình đang tha chỉ biết nâng trời ruột nơi khăn ông bập hẹt ở vậy cứ tam tùm lọp nâng cứ ca rô lôi rô cạ chuối khổ xa cốt cung khổ xa hay bật to từ tiết cứ ca riêp trong khổ xa ấy nâng từ biết tha vì ấp đăng tha xây đầy chìa bốc bà hẹt bất bộ gọp nông chì việt rô nâu bà dưỡng đầy dương cầm nọt túng tha dương thờ rô nâu nông bốc bà hẹt vầy vì ấp đăng á chẳng xong bây tập biệt tha bộ bà hẹt chì vượt mình đang tha xây chì bộ bà hẹt chì vượt phong khói bê chì vượt dưỡng vì mười thangai tư mười thangai vì chết tê cái cóp tờ lọc tròn tờ tám bê vừa lìa để vì ốc bằng lại môi chẳng tờ vì mà thangai tư vì mà thangai cứ rốt nơi tám được lọc rô xì chèm chì vượt
chụp lăng cái đấy chụp lăng người bắt đầu thôi ca đó pel để nhóm ban sắp lục phù bị tập bồn cứ nấu nong chăm pipon đập pram biết cái đấy chăm pipon đập pram bên nưng snap chết tới snap tới mình toàn đăng tha lục phù lục miên bớt sa hầm pì ấy thì còn tập đăng tha lục phù nưng chỉ nên dụ bài chia cho nan dụ bài mùi hay chất dưỡng vì chết vì miên chất đi tha mình đăng tha thôi ấy mình đang ở thôi ấy miên thô là sáp cầm đang thả linh ấy mình đang thả mười ấy mình đang thả ấy và đấng á đấng món á thả đấng đấng tha dương miên thô sáp đang thở ấy thở ấy dương đấng món thô sáp tinh cả thải xâm ram dương á buôn ram pon để cho côn nhẹ sải côn nhẹ cỏ dương thlop cỏ bả chi viết khổ sai dương chi viết khổ sai dương viết cỏ bả ca chậm nai li ca chậm nai lui tinh thô sáp tầm lại thầm buôn ram pon thong à ram dương chúng mình làm ta thay á, tập về tập làm ta nhớ nên tập xong lối bàn hay kiên tinh là bỏ prà prà để mình tập lại phần nắng, cứ dùng bàn cà rô, tập về chân tới chúng mình làm ta thay, hồi bây giờ tinh thô sa rồi mau dùng ập đằng tha, với ai, là bỏ ta thay, ấy mình đang chia prà với ai bàn tới chia với giỏi ấy. Đọc bên nâng có miên chất trong tam đan rương dỗ bài. Nhưng hỏi ná có ban đăng rương xung cung tha xung cung nâng vỉa mạch ảy mạch. Không chất bởi dưỡng cái dương chân á. Tây dương đăng thay chỉ biết nâng ấy tí. Mình này tha áp đăng tầm món á. Tớ tê áp đăng thầm mạch tê áp đăng. Rồi đọc bên dương chất thật sạp tớ. Có ban chuốc nâng xa xung lên bà lục phù. Có chất thật sạp lục phù mỏ. Đăng thầm lục phù cứ chia cho ná các bạn dù bài mùi. Để mình nó không sọc mẹ nâng ạ. Còn bây giờ đạp bù mô à rõm vì chết thập rè vì chết thầm mẹ à rõm tha từng cung nâng viên chân mình cả rõ nơi không sọc mẹ nâng ạ bởi vì chết rõt mình cho rõm tam đàn mình cho rõm đăng lưu pin dấu bài bí bánh hà sọc mẹ tế dưỡng cứ thở tế rõ nơi không hiếp lùm bạc nâng mình đang chết bèo ná tế bởi dưỡng chết bù rõm nẹ mẹ nẹ rồi nơi ấp đăng phí kết tạp và cách bọc luôn. Thá luôn thử miên kết tạp và cách ở vấy nông niêm chia bố rốt là ọc nông xung cung á. Nông niêm chia bố rốt để miên xa là thổ. Nông niêm chia bố rốt để lại thân hồ. Bởi dương ấp châu rùm ở tam đán cứ dương mình xa xong chia bố rốt nông xung cung nâng tì. Tập hình chân tới có miên chất tới chong chô rùm chong chô rùm là hốt đó chanh chia sẻ một phép này cả chô rùm nó không cho nà nâng mò đập bê chô rùm nó không cho nà nâng lục bú tha ca rô khênh bốc bà hẹt này cả rùm muối chì viết rùm nữa cái thứ rô khênh bốc bà hẹt này cả rùm muối nhưng nông bê nâng ấy dương khôn đã lưu tập biệt nâng hay do đăng tháp bộ hạt nâng ấy tì tiếng dưỡng chô rùm nóng cho nàng dù bán nâng cả đòi nhưng ạch đăng mà ạch đăng con à đăng nắng thôi ca nóng cho nàng nâng tất dưỡng tùm co chất tha nâng á chứ bộ hạt bảo dưỡng này tâm tay ca bứt á hạ ca dưỡng tùm co chất tha nâng chứ bộ hạt bảo dưỡng vì chứ ca kết dô nâng ma tì tế nóng phá là rõm ạch đăng áp đăng tha nâng chìa bộ bà hẹt nay chìa viết bà dương tê cứ viết ạp miền á sân tha lưu tập viết bộ bà hẹt này chìa viết nâng á rô ạp khờn tha sẽ tới chìa bộ bà hẹt này chìa viết cứ chìa thật phớ chìa kết tha nâng á càng nghe thôi ôi dùng cung đi chừng rơn chô ruông khăn ông ca chô ruông khăn ông ca chùi đọc sai bánh hà dùng cung nâng á chìa bộ bà hẹt này ca ruông vô chìa viết đuôn nâu bà sân dì dương gặp miên căng như bà nâng phớ còn là si đê hay chẳng khỏi ngóp cho thay chỉ biết bà nâng đối với không miên bán ca ấy tì
chẳng chết ta nâng coi chết tha nâng ấy chứ bộ phê nâng ca rù bà dưỡng. Bạn thấy không phá là rõm ạch đăng thì ạch đăng ạch đăng thà nâng tha ở vây để dân kích nâng á. Việc thầm tơ việc bích chả nâng mên ấy mạch nâng ạch đăng thì ạch đăng mộng ạch đăng cứ kích vô thầm nâng cơ bà đăng tha việc thầy là thơ ca nghiên nâng ấy. Nó bê kroi mô coi bì đầy dưỡng coi bì đầy nhôm ban đáp nơi xâm nê lục bú đe lục bú bình dô bì tầm nơ thông chết kroi kroi đe lục bú bình dô bì tầm nơ thông chết kroi kroi ban đăng tha ô bộ bà hẹt ở trăm trơn nâng cư ấy chốc cháy tầm bông đáy cư ca đăng tha chì vi trơ rút nâng không bộ bà hẹt ở vầy á. Nó bê đầy dương dô tha bì phọp lột nâng á bì cất lo mô bì nà vì pháp lục nâng, vì cất lăng một bình nà. Vì pháp lục nâng, vì cất lăng một bình nà. Coi bê lục bù ô tầm rời mô dân đăng thả ô, vì pháp lục cất lăng vì cầm lăng. Vì cầm lăng, vì pháp lục rôm từng dương phóng, xây xây từng ốc cứ cầm lăng. Cầm lăng tầm mùi bằng cất lục. Đó bê cầm lăng, vì pre mô chết đần. Cầm lăng, vì cất lăng vì cầm lạc bạc, vì pre mô chết đần. Hay đại hào thật đăng nó cứ đăng cho lòng ấy. Ôi chân ở vầy vầy từng ọt nó cứ chứ ca đăng cho lòng. Chứ ca đăng cho lòng ta. Vì ảnh bên chứ ca bất nà. Hay dương từng ọt nha nó chứ cầm lăng. Chứ cầm lăng. Cầm lăng. Cầm lăng bằng kết lục cây. Mình mến lục cây bằng kết cầm lăng ấy. Cầm lăng bằng kết lục cây. Chân lục cây nó cầm lăng. Tầm bông đáy cứ cầm lăng việc prè môi chỉ đăng để hào thao vì nhận đăng. Cứ đăng cho lòm tì. Đăng cho lòm. Cứ đăng cho lòm tì. Chẳng đăng cho lòm một phong kinh mới. Cầm lăng prè môi chỉ đăng. Cứ đăng cho lòm tì. À rừng nâng cứ cho lòm thế nào một phong. Cho lòm. Vì cho lòm tì. Vì mê chỉ ca bứt tì. Ca bứt cứ cầm lăng nữa tì chứ cầm lăng nâng. Thế lúc bụt hà. Lăng prè môi chỉ đăng nâng á. Cho lòm tì. Bông bông lưu bị cầm lăng prè môi chỉ đăng nó chỉ lòm tê. Chẳng ca bớt á, cầm lăng vì nó thì chỉ cầm lăng nâng. Cầm lăng vì ọt bàn prè môi chỉ đăng ấy tê. Chẳng dương từng ọc thì nó chỉ lòm tê. Ô mà nó từng ọc nó không bị phốp luôn nó cứ chỉ lòm tê. Sắp tới dưới rừng chỉ lòm bông bông. Sắp tới dưới rừng chỉ lòm. Khói bước bêl chỉ lòm hơi. Sát cơ việc kết ca bật cảnh. Thả con viên chỉ sát. Phú viên mơ khơi lô cây nâng ạ. Đây chỉ ca đăng chỉ lòm nâng ạ. Chà chỉ thiệt. Hãy khơi khuôn viên chỉ sát nó luôn nó đạch đợi lệch từ kia. Tại ca bứt nó không bốn. Cầm lăng bằng cơt lột nó. Cứ cầm lăng tầm mũi nó bằng cơt lột. Hãy cầm lăng một bốn viên ọt đạch từ kia tì. Viên ọt đạch tì. Cầm lăng á. Mình nên dịch thiệt thì cầm lăng cứ viên ọt đạch từ kia tì. Hãy cầm lăng bằng cơt lột. Bằng cơt lột nó ọt. Nóng trái phộp nó. Tập bên chân những đơn mong ta ô chỉ vượt luôn nữa. Vì ở miền cạn đấng phong đấng để hạ tận đấng cứ miền tây vì nhiên để cầm lăng vì prai môi chỉ đấng nữa vì chở lõm nữa hạ tại chở lõm đấng nữa chăng á để hạ tha sát nữa vì miền tây sập bỏ hay nâng vì nhiên để chở lõm đấng mũi nâng sập bỏ để chỉ thua mình đấng vì nhiên để chỉ đấng nâng cứ chở lõm cầm lăng vì prai môi chỉ đấng chở lõm thì chăng cá bứt cứ vì ở miền ấy sao á vì ở miền ấy vì tận tây mòn vì ở miền ấy á, chẳng cà rô đó trầm trơ á, không cà bứt bò trơ, cà bứt, không cà bứt bò trơ bò sát, cà bứt bò trơ bò sát nó cứ cà bò trơ chở lõm nữa, chẳng sát trơ đằng thay chở lõm, cà bứt bò trơ bò khôn nó cứ chở lõm tê, cà bứt cứ việc miền sát tê, bị phập lộc nó miền sát tê, cà la bạ vờn mông vốn cứ miền đây cầm lăng sắt nó cầm lăng này thiệt tập pin á, tâm nơ bứt á, sạch chạ. Cá bớt cứ mình là pin á. Chẳng cá bớt để sát bò trời nâng lục cây nâng á. Chỉ cá đăng cho lòm tê. Chỉ cá đăng cho lòm tê. Chẳng cá rô nơi chỉ sát nâng á. Thơ thơ rô mấy để trời. Phụ cầm lắng gặp thơ đấng. Chẳng sát rô nơi trời cứ thơ. Đấng tha khuôn ai nâng á. Cho lòm tê. Cứ chơi cầm lắng tê. Cứ chơi cầm lắng tê. Ất miên sát tê. Đọc bên chân đó ô. Bây giờ dương vô cái lệnh nâng á, mơ khơi tụi mình nụ tụng ơ, nó không bị phong lột nâng á. Rút nó không phép một vệnh, rút nó không phép chả lòng.
hay bậc căn chộp nơi à ca đăng cho lòng bọc luôn nữa, tha chỉ cà bật tiệt, tha nưng á chỉ cà bật tiệt, tha nưng á chỉ cà bật, tha nưng chỉ cà bật tiệt, hay cất chỉ đây bậc căn, cất anh, cất phiệp Atma này dùng, sập bẹp sập giang nó không bị phập lồng nữa, vì nó mới cất riêng cho lại cho chân na, nó bị để sát đăng chân. Hay ca đăng tha ca bứt con ai nhưng mình mến chia sát nữa, chia cầm lắng nữa, bom ôn kịp mơ, bơ miên niệm mộc tầm rè tầm ròng, miên niệm mộc ô tầm rồi, miên niệm mộc bơ bằng hàng, su tha tớ sát từng óc nông lục nữa, đăng ấy, đăng ngọt, cứ ọt đăng em bốn là đăng tê. Chân vì nhiên nữa, vì rốt nó không phía vùng vế, nó không phía phôn cho lắm. Đè lục cây nó vừa bòm phôn nó mong phôn. Rốt rồi cót phèn đầy, nóng vừa vô tổ sáng xa nữa, không miên tì bằng chọc xa lời, bơ không miên niệm mô bằng phử tì. Hơi xa mai ca bằng phử, đâm bay ôi vì nhiên sát nữa, việc đấng, hơi rốt nơi ấy trứ, thơ đâm nơ, đo sốc xa nó không vừa vô tổ sáng xa nữa, cứ miên tới xa mai ca tì nữa. Cứ sở mai cao phía sở mai xăm bốt hay nâng sở mai cao phòng liên xa lô công phụ cát tình yêu chôn một bằng phư lân vinh nơ mê riêng ở phía sở mai xăm bốt đâm bay ở sát đấng tha khuôn ai nâng vì mô bộ phóc vì mô bì nà hay chân cro nâng vì tờ nà bố sát ọt ngọp nông phố ọt ngọp tì ọt ngọp sát cứ ọt ngọp tì bố cầm lắng để việc prai môi chỉ đấng cứ cầm lắng sót việc prai môi chỉ đấng hay cầm lắng nước việc cất lắng bị cao với bọc là bạc hay cầm lắng sót nước bổn mơ mình khơi ba bàn cảnh đại tì hay việc prai môi chỉ đấng việc prai môi chỉ đấng bổn cứ mơ bơ cả là bạc bên nơi tập vơi cầm lắng bên nơi tập miến ca đấng chỉ làm thay chỉ sát nước cứ nơi tập đấng chọc vì nhiên vì nó tật đăng trở lòng vì nó tật đăng chọp hay vì nhiên nó tật đăng chọp ca đăng chia sát nữa vì nó tầm miền chăng á vì ăn ngọp tê để hà tầng ngọp nữa sờ bọ tê hay bông bồn cứt mỡ dương ruột nó chia sát nữa ta dương thở ruột nó mới chia thở bởi vì ăn miền anh phong nâng hay vì chia cầm lăng tầm mũi bằng cật lộn cầm lăng tầm mũi cầm lăng tầm mũi cầm lăng ruồm tầm mũi ruồm từng o cứ chỉ việc sạch không tài phẩm nó cứ cầm lăng tầm mũi thì việc cất lăng của việc cất lăng pi ca vơi bọc là tạ tầm mũi thì chân cầm lăng tầm mũi thì cầm lăng tầm mũi cầm lăng ruồm tầm mũi á bằng cất lộc nâng ạ tớ sát thở ruồm mà chạy thở nữa cứ ruồm nó cứ kê cứ ai nâng ấy bằng bốn đấng á bên nó bằng bốn đấng chứ ba mỏng thà ô chỉ việc thở ruồm nó không bộc hết vậy ca rô khơi bộ phải đọc trầm trầm muối á. Cứ chỉ chốc chơi đồng bông đáy nó không chỉ viết. Cứ nó bê đồng bông bông đăng nâng á. Chứ bông bông thật. Tôi chỉ viết dân thờ rốt nơi không bộ phải đọc vầy. Nơi không bộ phải đọc vầy. Rốt nơi không bộ phải đọc vầy để trầm trầm nâng á. Trầm trầm bông bông phải đọc trầm trầm muối. Ủa sát á. Sát na cả đòi. Có viên miên bộ phải bảo vệ đẻ. Đăng mình đăng cái tay về miền bộ hạt bìa sát lá cái cứ tha ca rô lôi chìm chém của xa ca rô lôi ca prăng rô lôi ở miền á anh nâng á chỉ cô đào chỉ ca chúc chơi không chỉ biết bảo bìa tay ca từng co bảo bìa nâng một bốn cứ mơ tao bây giờ ca từng co thầm thở óp bờ ca vẫn bị ở miền sạt phong nâng chứng ca prăng ở ban một ảnh thua mà chơi ở ảnh miến thua mà chơi ảnh ban nữa tới chỉ ca từng co chỉ vượt luôn nơi thầm thở nâng ban chỉ ca từng co chỉ vượt luôn nơi thầm thở ọt bơ cầm lắng bia ọt miến ọt thở miến ca đằng phong nâng chân ruột nơi đằng á bia mình trầm tha mình bia mình trầm tha chỉ ca từng co chỉ vượt khó một biển nâng á thầm thế lục cây chỉ mình ưu tê bị bù ha bị phập lục nâng á cất bị cầm lăng vì chia bộ phốp hết phòng này hết vì chia bộ phốp hết phòng này hết cả đăng tại bị khuôn ai nếu mà bốn bộ phân thật đăng thà a tử vẹn thiệt phương tì vì thua ôi bình nhiên đăng chẳng
của vị pháp lục nương ông bổn vì miền hết phong na vì yết tịt thon na nó bây giờ ông bổn đằng chẳng thao cầm lăng tiệt phượng tê để thôi ôi vì nhiên việt đằng chẳng á việt đằng tập bị khôn vì việt đằng atma này yếm việt đằng tập bị chong bàn một khôn vì ông bổn cứ mới hay cầm lăng tiệt phượng ông bổn cứ mới cầm lăng tiệt phượng á vì như mày vì miền sập hiệp bẹp mày phượng á phượng phượng ông bổn cứ phượng á phượng ông bổn call phượng tớ phượng vì miền sập hiệp việt nam bẹp mày phượng việt cái đau hết na cái đau vì roll vì real vì roll vì real á việt cái đau không phượng à rắm cái đau á vì nhiên để rung đây asap hiệp thiệt phượng cứ cái đau á việt cái đau á hay asap hiệp mình nuôi ông bổn cứ tớ sập hiệp mình nuôi để cứ tập bị khôn anh thôi mà cho ban làm khôn anh ắt khoal pina ắt đằng ta kêu bạn mà ấy mà chúng ắt chết cứ chết kêu chết anh ông phụn cứ mở sự nghiệp nữa ta ở sự việc thiệt phơi với thôi mình nhận đằng à mày biết đằng chẳng á biết đằng mày nhá đằng bên nhau mình vậy mày nhá hãy đằng chẳng mà phụn cứ mở ta vía vía bầm phai pina vía bầm phai pina ác cá đằng chấn hơi bị nhiên á, bị pull vụ vi nâng ác cá đằng nâng để ác về thiệt phơi với thôi bị nhiên đằng chấn á, lục cây khơi nào biết thôi ba cây bàn men, khơi nào biết thôi ba cây bàn, khơi nào biết thôi ba cây bàn, khơi nào biết chi tròn cây bàn bàn tay tầm nơ thò mà chi hết á, nè anh thôi ấy vi ác đằng thế, nè anh thôi ấy vi ác đằng thế, ác đằng thằng nè anh chi tròn cây ác đằng thằng nè anh thì vô ấy vô đây cây ác đằng thằng nè anh nâng á. Torosi, blob, torosi, cup cane, the big collar cane, come lang vi at dung tay. Vi at dung vi at dung tay. Vi at dung tay. Vi at dung ha. Tani anh som aya. Tani anh som aya kim nga. No chung, young chia sát ro nơi thơ dung tas aya chia. Kun chia to. O so peer ro nơi bèm nung, chất anh chung. Ku as vi at tết plung aya. O. Vì không nên bằng phần bình nạ tế, vì phần là khuôn ảnh nâng. Vì nôm tục tục đọc xe bình nhiên khuôn ảnh nâng. Đây chỉ sát đơn giả lõm nâng. Vì ta rung tục nâng đen cầm lăng thiệt lớn. Vì không nên bằng phần bình nạ tế. Nhưng chẳng là bây bằng ôn kết vì tầm nơ thông chân. Ta ta ô tầm nơ thông mà chết nâng. Vì miên hẹt phó là ẩn ổn nâng. Vì phốp lô kết lăng vì cầm lăng bằng ôn. Vì không nên lời biết thả ai dụ tịch thô nâng. Vì không nên lời. Hơi vì nhiên đã đăng chẳng đâu phải đâu bốn kích cho ta kích tầm nở vì sự phiêu cầm lăng tư kích tư thảo. Vì ọt miên là rõm tha. Mà nước nâng á. Vì bầm phán kì nà, vì bầm phán dưỡng ọt. Vì ọt khơi nà vì bầm phán khôn vía. Tập phiên chẳng á khơi chẳng mong bốn. Túc bây nè anh miên nhàng na cả đôi, nè anh dô bọc kê ban bà na cả đôi. Nên anh khơi tha nông lô cây gì mà nông nên anh dụ bọc kia tôi thôi hư ha và na cái đòi. Vẫn tay dân đơn á, thao ô sập hiệp chật chẳng nên anh trông á. Vì nhiên này anh á, rôm á sập hiệp thiết phương hơi. Vì mục tế tờ rôn tốc nó đang cầm lăng thiết phương hơi. Cầm lăng viên nâng vọt tờ nâng hơi. Vòng phai anh khuôn anh hơi. Đó bình chân á, tốt bây kì chi. Làn tầm lấy rộp mơn đồ la dần là cái đòi đích nó lớp tế vì la sốc tâm nạc đời. Bởi dân đơn thao sập hiệp chật kênh chẳng á. Cứ dân đăng thật tiếng tốt nạc này anh thật thật tự nâng. Tập bình chân á vì ổn mẹ rõm tha. Khấn. Ổn mẹ rõm tha khấn. Khấn. Ổn mẹ rõm tha khấn. Cứ mẹ ta chất xung về nhá. Xung về. Xung về bị chì viết vi á. Vì ổn về anh vốn vì ổn đăng ấy á. Vì ổn việc khôi chân vì ổn mẹ bằng phai bình nà tê. Nhưng mong bốn. Ca ruột nơi chỉ sát nâng á. Nó bê ông bốn đăng chân á. Ông bốn đăng cun đăng tô. Đừng lo, đừng ạc rõ nâng. Đừng ruột nâu mạch thử, ruột nâu mạch ạc trừ nâng tầm nâu thông chiết. Ruột nâu mạch ạc sọp nâng sụp hiệp cầm lăng. À ruột nâu rù mù mô rô tạc luôn ai nhông bốn. Cầm lăng vi bạch ra hơi. Cầm lăng á. Bông bốn tạp bêl bạch chia bạch rõt khám ai dưỡng á. Đê bạch tê kà đá, bạch tê xóm cua nâng. Ruột nâu bạch ra nâng sụp hiệp cầm lăng bốn. Đê lục bù tha hiền ruột nơi bị chà nâng sập hiệu cầm lăng ruột nơi atma này dùng á miền đây tha miền mưa tàu tha việc phải hơn khăng na phải hơn na phụ cầm lăng việc đăng tê tại nên ruột nơi bị chà một vía cứ việc thử tập bò khơi việc thử tập nôm tốt đó xe bình yên nâng hơi tại nên xong ấy cứ nâng hơi
công tha lời mong bốn đó tập cặp làm đó tự vô đây kia nó mong bốn tụ bây giờ à lộp luôn nè toàn hà nè lộp hẹn nè cứ thử mấy ở tập ban mà anh phân tập ban mà anh ấy mà anh ấy ọt khoa lọt ấy nè cứ tập thử mấy rồi ban mà anh cứ tập thử mấy rồi ban mà anh nhé thò à à rừng thò rừng tầm nở thò mà chiếc nó mong bốn ọt phân cứ tập phân snap nó bê để miền nè mô bằng phư hơi mong bốn hơi mong bốn tao mong bốn cứ tập rô sự phía bình nhiên mong bốn mơ bờ sự phía bình nhiên mong bốn á mình phải học nghĩa, riêng để cô nghĩa bằng phụ nạp học nghĩa, bằng phụ nạp siêu khôn bằng phụ, bằng phụ nạp siêu khôn để sao? Tại bằng phụ nạp tam đan học kết lục phù lục thầm bờ bằng hà nhá, đâm bay ở sát nhá, đằng chụp phù lục đằng thật sát nhá, nó không sớm mai nữa, học đằng tê, học đằng bằng phụ học đằng mền mền, học đằng mền, học đằng mòn. Ất đăng, xung bay công tha lời Ất đăng bị tầm nơ thông mà chết được tầm mạch, xung bay ta biết khó thở nó. Không biết xa phở tu tử nó, cứ mình đăng phong. Bất đăng mong bốn, để hạ ta đăng cứ vì nhiên đăng, để hạ ta vì nhiên đăng cứ vì nhiên đăng chia rõm. Đăng nơi khăn tị bay cứ về tầm nơi rõm. Bất đăng chia rõm mong bốn, cứ tha vì nhiên nó ngá, việc đăng là Ất lõn, đăng thầm thở, đăng là ổn à. Bất việc đăng chia rõm, bất vì nhiên đăng chia rõm mong bốn. Việc đăng sẽ khó sẽ trời chia rõm cứ việc ạ thơ mỏng ạ thơ tê. Việc đăng đăng thả dụp hiệp mạch ngột ngôi dụp hiệp mạch nâng ạ. Việc đăng thả ôi ta bình nhiên đăng chia rõm mong bốn. Cứ tha bình nhiên nâng việc ạ thơ tê. Cứ bình nhiên việc đăng đặt lõn ạ. Xong khá pro tật cảm nâng ạ ban thầm thở mỏng. Ban thầm trời ôi ta bình nhiên đăng chia rõm. Chân nhâm chong dây một can bóng bốn dương nâng nông cồm tích. Bông bồn stông tro sập hiệp chất bông bồn su ta tớ bông bồn ban đăng chia rầm ót âm pi ca ro khinh bộc bạch này ca ro đập trầm trơ mùi bông bồn công dễ tập pi công dễ tập pi cái nào tập bông bồn dễ tập pi biết đất nơi ta nâng ba tỷ bông bồn được cất đằng chia rắm á, bật đằng chia rắm bông bồn ắt nghiêm ban mỏng, ắt nơi nghiêm ban mỏng, bông bồn ắt bật đập, ắt tuk oi sụp hiệp bông bồn dưng nơi chân ban mỏng, hay bông bồn dưng từng ắt nia cái đòi, bông bồn à ca ắt đằng chia rắm á, bánh há bông bồn bánh há thấm na, mình đằng thôi mệt, bề khá nhom mía rắm tha việc lực sự mặt tập hiệp bao nhom, buồn dây tới bông bồn ắt ắt ai vô chất, pi bằng phôn dương tha, cốt chọn cặp ấy từ đó bằng phôn, cốt đằng ấy, bằng phôn nó pe đáp kinh dị, bằng phôn tu ngồi đo chết tận à, phù mình nước phật bậc cứ chết, tới chết tận à nó nghe chết tận à dị, chết tận à không cặp, không dị từ căn bằng phôn, không cố bằng phôn, tới không chết tận à ấy, chết tận à nó nghe chết tận à ấy. Bông bồn rồi chết tận ai khởi nhé. Sắp hiếp bình nhá bông bồn. Tập bồn đầy đầm kế. Lục bú. Lục bàn bình dồn tập cánh. Bông bồn. Ôi bông bồn vô tập kịch. Sắp hiếp bình nhá bông bồn tập bồn đầy kế. Cứ ca vô chất kì. Tập bồn. Cứ vô chất kì. Tí bí rương đề cô phát nghĩa. Cứ thơ đập nghĩa. Rừng để cố nghĩa bố sập hiệp về nhà nữa á, vị chia sự mặt tập hiệp bọc xe bình nhiên toàn, vị chia bình nhiên á, vị chia bình nhiên bé, xe cầm lắng nữa á, xe cầm lắng nữa mà bốn xe cầm lắng vía, vì là ật, xe cầm lắng nữa vì là vầy, tập pe chấn xe cầm lắng vì là vầy, rôm a tập việt thiết tức, thôi ôi bình nhiên á, đằng thầm đằng trừ, đằng trầm đằng trừ. Sự việc bình nhà thấy tụi bông đầy bông kia bình nhiên á vô chất kỳ bàn vô chất kỳ bàn tí bia rương đề cô nghĩa rương đề cô nghĩa cứ nghĩa tí bay đăng đăng cun đăng tô đăng cun đăng tô đăng cun đăng tô không bốn đăng cun đăng say chỉ cun say chỉ tô say chỉ cun say chỉ tô đăng đăng chẳng á bây giờ vô bị tầm nợ thông chính tức đằng thầu sự phiền che cà rô nợ không sự phiền bình nè anh tôi
đăng á tập về đăng chấn ông bốn vía mấy ông bốn vừa ăn nơi nghiêm ban mỏng á nó về bình nhiên đăng ăn nơi nghiêm ban mỏng chết thật trong vậy được can bóng bốn chết thật trong prap bóng bốn chết thật bị dồi chết thật chỉ chê khnhiê prap khnhiê tư hay bóng bốn á đôi bóng ở đôi bốn sụp hiện vậy mình không cầm á vậy tại ai vậy tới bóng bốn là đăng mà bốn stung đồ sụp hiện nữa ngay tờ bốn đăng riêng ai bóng bốn á tờ tờ đăng riêng ai bóng bốn stung mới á tờ bốn nữa ngay miền Aram mày nó về đến vậy được can bóng bốn đừng ở khnhiê nó không cầm nữa hay bóng bốn miền sụp hiện sma sma rương bánh hà thom mong bốn mình rương bốn để tên dây nâng á mình rương để bốn tên dây nâng tê cứ bánh hà thom cứ tha bóng bốn đọc đăng chất bốn để tên dây nâng bán á cứ tha bình nhiên bốn bình nhiên bóng bốn nâng áp đăng tê áp đăng chất kê tê bởi bình nhiên áp đăng chất kê tê á bóng bốn thật đăng á tớ bình nhiên nâng á chi bình nhiên nâng á chi bình nhiên ấy vinh nhân chi vinh nhân ấy, phước sự phiền ăn vô chất kỳ bán ông bổn, ông bán na, bánh hà thom na mong bổn thằng nâng á, mong bổn thưa từ lực đằng, thưa từ kết lăng vinh nhá, thưa từ kết lăng vinh thưa từ lực đằng á, nâng ai nhom, từ lập một vinh, cầm lăng mong bổn bị phập lục nâng kết lăng bị cầm lăng vì mình thử đằng tê, chẳng cà rô nơi gì sẵn á, cà rô khơi bộ phận là cà rô đặt trầm trời mùi á. Cứ rô nơi kịch kê kịch ai nâng rô nơi chui kê nâng á rô nơi kịch kê kịch ai nâng nâng thở ai rô nơi kịch kê kịch ai nhá kịch kê ông bốn đọc bên chân á dân đơn mong thảo ô rương ấy chỉ rương xâm khăn chăm bà chỉ rương ấy chỉ rương tìm mùi rương ấy chỉ rương bật tốt bật xóm à rương khôn ai nhá rương bật tốt bật xóm thế rương si chọc bọc tập bia rương rô lôi rương riêng chăm dì vịt rô nơi à nâng chỉ rương bật tốt bật xóm thế chỉ vịt nông bốn viêm mến thơm ta ăn đi phép chi mà đúng ná nó phải ông bốn vô bí sập phép cầm lăng tử nông lô cây dưới sát nâng ông bốn miền rộp sập than hay bình nhiên nâng vi ăn ngọp tê vi thôi tầm to tầm nở tầm mục tiết ôi vi ngọp mấy ông bốn bù nhiên vi cất bị cầm lăng nâng á vi cất lăng tì cả lá phạ vỡ chẳng bình nhiên nó tận đăng là hốt cà nà tê sát nâng á mình toàn rùi phọt mình toàn rùi phọt bộ bút lô prơ biệt thả rùi phọt ạ prơ biệt thả sạp tê bộ sát nâng viên ăn ngọt cô cầm lắng viên nơi tập vớ vì nhiên nó tập đăng cho lòm chăng đâm bây ơi vì nhiên lên đăng cho lòm lô tra tê nô ạ tới chế prea rõ hón đăng thạc luôn anh chế cầm lắng vì nhiên bó thử thạc luôn luôn vì nhiên viên mình mến chế vì nhiên tê cứ cầm lắng viên prea mô chế đăng tê chăng ca thơ tầm nơ nó không tầm nó không chỉ việc chỉ sát những ông bốn thứ ruột nâu đằng chọc tha khuôn ấy nhưng mình chỉ sát tê sát ăn nát ta nữa cứ miền tê vì nhiên để đằng hay nâng sầm bỏ mũi tập năng nâng anh em xôm bị chọc cho nạp vào mà nhóm tập năng chỉ việc xôi nhóm phụ đi sổ phoán ngày nay vừa thiên đập bọt nâng dễ tớ phân nhô cho rõm mà không bạn đi tha chốt chơi đầm bông nơi chỉ vật cứ ca đăng ở rõm tha chỉ vật dương ru nơi đầm bay bọc hải đồ vầy còn ta sắp đặt nhóm nhóm rồi khởi bộ phá hết nâng còn ta nhóm chọn đã xâm đồ thời gian bộ phá ta đặt bị để thua lọp để chạy chạy bị đám thua lọp như vậy hay bộ phá thua lọp riêng của thua lọp bàn để rung tất thua lọp sắp chạy chạy gọi bàn đăng đây để ta đừng bị môi ta si đầm bay rú hay đừng rô đầm bay si mà nên ta bây giờ si đầm bay rú cứ dương mình ác ta nó bị môi để dương thời thời gian nghe nó còn to phụ dương sĩ đồng bây miên cầm láng đồng bây thư ca nghe ấy mùi rước bộ phá hạt đồng bộ đầy dương rào khơi hay bây dương rùa đồng bây thật sĩ mà đây thà chỉ vật nâng vẹn miên đây thế phụ dương rùa thật sĩ đó rùa đồng bây thật sĩ châu vẹn miên đây khlâm xa thì ngọt hay bây chỉ vật nâng ọt nây khlâm xa hói bây dương ọt chim dương rùa đồng lại ọt chỉ vật nâng tiết tế với càng đặt thơ chỉ vật nâng vẹn miên đồng lại chẳng đôi chỉ rửa ở bộ bốt hay nâng niên tranh cha chẳng đại bộ bốt và bộ bốt đó từ vòng đáy và bốt trên đẹp chi ơ trên đẹp chạy nào vì chạy nói can ta trốn vì can ta miên đẹp cro can ta trốn tập đi nâng can nước toàn ban cái chỉ đây một bốn này vậy tập đây bốn chẳng nhậu sẽ chia phía sẽ đặt tập đi hai tới và toàn một tiết nên tranh cha nữa
rồi nên phun pin nó còn chết ta chỉ ba nẹt chừng ngư tại ngày mới có chuôn nó bị nẹt chừng ngư mùi sập hay là rom bọn niêng vậy đó niêng yếm sau cái bài nẹt chừng ngư nó thằng niêng hai đầu quay gọi ai chỉ ba chỉ vật bỏ cái trong khỏi bàn để niêng chỉ nẹt chỉ group bè thong hai đầu quay gọi ai chỉ ba chừng ngư cái bàn có chụp bớt sọp tới có bàn chụp được cái gì hay có bớt phía xa cái có xua cái thạp môn hay rồi ấy ôn phía ba nè chừng ngư can được chán nè chừng ngư cùng miên chừng ngư can được chán hay slap có can được chán và tôi mà tiết và đây nữa có bàn thủ quân vinh tha bông chạy nói can được chớn nè cro nè can được chớn chẳng chỉ bộ phá hẹt bộ quát đền niên chính trá đền niên phụng phía đức đây bộ phút chanh được sang phân nua đây leo bong đồng bấy vào đây nhé bàn tay bàn sọc đồng phá lời chật á bàn đi thang được phía đây vào đây đến chanh được búa nên sốc chật thơm đang khá luôn được khá nông ở rộm đây vào đây xoay được bộ phá hai nơi chỉ vật rồi có sạch chạy năng ai mà đó lại nâng trong trong khu vực chia ông phía rộm bóng bóng dương vinh ở đây nhưng thật đang tha bị thập bóng bóng bàn đi tha dương mẹn mau đồng bầy chanh trên đây ta dương mau ở rộm mối đồng bầy bị đăng bị sọc tục khá ní đồng bây tha cài chui cài cái này mình tránh mình chập cùng hồ cái này research cái này ấy tê cứ đồng bây chui cái này mau đồng bây phiếp sạch nà các bất ca thư xoa mà cả cha được cao vệ nhạc nâng được cao chạy chạy cho lõng vệ nhạc được cao chạy chạy nâng bạn ấy tha giang na cả đau như rơ vật thô chùm bông bảo dương để cao chạy chạy nâng tệ tơn tần nâng ấy đồng bây ở phiếp sạch nà lần cái này mà nô dần chê tần nà ở rõm bông bảo của mình ôn dưỡng chế tân á để ai thua dưỡng thư ca nghi mùi đỏ mình hót nơi ấy tưởng ồ chẳng bàn thì tha ta nhận đạo xung đua xuống luôn ai nhé nhưng cho bông phôn dơ ta xử máy hết kịch được luôn ai tha ta bông phôn mình mất đợt xung trọng hơi nữ bông phôn xua bị bộ phát chỉ vật hơi nữ nên ở bây trong cõi bông phôn dô lập đi mê điên đại lục phú được có bệ thô nâng nữ nhưng chăm bị bộ lục phú muối ở bốc ai nâng xa lập nơi khốn nông chất kê bán á. Bên tay ở bố còn ai sẽ làm bị chất côn bán đi. Mà côn nó chỉ côn đây cổ rục hay đăng côn bị bỏ bốc á. Chỉ côn này thở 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 bà to ca nghe ở bên mà chỉ biết bỏ bốc á. Nhưng xa xa máy nước đo rương này thả sẽ cái đầy bọt bạp bê là á. Tức này nhưng hôn bồn. Hồ lúc thưa ca nghe là bóng bênh mùi chú vật bỏ lúc. Xa mấy tài rương xa vào tài phiếp sốc tốc. Cúp bê bởi lý á, sơ ta tha thiếp ca ca thét rương á, sang tha nơi có bài lục ở hồn. Bạn tay lục ở đây rung riêng rương năng ấy, đại thật dụng cua bình yên bỏ sát năng ấy, đưa cổ ca chui mà nấu năng ấy. Tại vì mua dịp hiếp bông phô ôn chương vinh. Bê đầy dương chạp ở đây bị chạy bị thô, còn nói bị sinh ngạp tơ, sinh ngạp tơ. Nhưng sơ ta đang chỉ ở rõm bông phô ôn mến. Hay bởi dương sinh ngạp tơ ọt châu cồm, đôi xung đấy bông dịp hẹo mình chắc. Có xung máy có ọt giấy mẹ ai, nhưng xung máy mơ. Bông phổ như từng ở khả ní. Bởi dân nông khả ní màu chạy hay dân châu rùm đi thua từng ở khả ní. Bởi dân như bông phổ rớt bông hai chỉ vật khứa như hai bông phổ bó trấu. Nếu khả nông lùm hô rõm bông phổ được bông phổ kết tẩy. Hãy đo lên dô lắm. Và có chỉ bông phổ nơi xin nghiêm bán này. Phụ vợ miên ấy xung khăn chỉnh ca nghe nó môi tiết năng ngay. Bài thờ xung cru nhiên sạch năng ngay. Phụ dân chỉ tốp xung cru. Dân mình chỉ tốp chân rơn cru hay. Hay bởi ấp phụ dân chỉ nẹ xung cru hay bài thờ con trẻ rơn cru bị ớt thở. Vì không nâng sai cầm lăng bạc đây. Và có thể dương chỉ nợ xứng cửa. Nhưng hỏi bạn chỉ đôi lúc bố với trẻ chứ thật thô xung khăn. Tại bố ôn xung khăn rung phơ ở rõm nữ. Bố ôn bán tuôn rung phơ ở rõm nữ. Bố ôn bán kết dô nữ. Bởi quả là chăm tập bía. Nên bố ôn đọt dô thầm tập bởi chai kết tê tê. Hỏi rõm bố ôn nó lăng màu cháu màu cháu. Tại máu mẹn màu đôi xử mát thật thể tiết. Cứ mau đòi rõm anh. Hay ta rõm anh hơi. Tu dương mau dàng ná gọt dậy cái ọt châu đây. Sẽ khăn dương mau dương. Chị bông chị bà ôn. Phiếp tròn trả phiếp. Mà nô dân chê tần ná. À rõm cọ cả đáy. Cát lăng bị ca bò trớ. Đang vi miên cát lăng. Tại bê đó bông bà ôn dương mùi chân đuốn ọt tê. Quật dọc có đau mau chỉ mùi nâng à ca. Đại quật. Chôn chàm bà quật hay dương mau á. Xâm rạp nẹ dô là mê rõm ta xung vệch. Ở đó mà nặng, phải cho người quát bàn dô là vậy để chỉ mê riêng đó dùm khăn bộ lộ bộ đích.
đại lục ban bằng hai nhé phụ thật squall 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 bà bốt squall mê riêng đập bê dô bì riêng bà lục bú cứ xoa lục bú ấy bàn tay bông bà ôn công chân này bê bông bà ôn xa kết đại khuôn ấy cho lấy toàn đơn tha bông bà ôn cua bà đói bê lên người ta một na tiết bà bông bà ôn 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 khi mà ở chơi ôn ôn khi mà thuê thòm xa cái cha bà bông bà ôn dương bông bà ôn càng để thuyết ngay bị crom càng để tới tư xu tập bông bà ôn mẹ rõm dừng nà tới bị chẳng bông dùm dậy tới chứ bạc bông sư phán sao sao đó chứ bạc ta bông chứ bạc ta nhưng lưu thịt thịt hột bông khang nhông ở đây tế sẽ đập mát ta bắt to bông bắt bông bắt sụp tố phông bông bởi hiện lưu ấy thịt thịt bao nhiêu thật bạc sư phá tôi cái đồ đại lục ban tôi đòi loi cái vì pi chín năm bốn chân á chứ bông bông dạ sao mãi hay bông bông kết mì đi lần quên thầy dương kang được trong chụp nội na dương ở tam toàn trong chụp nội na bông bông thầy giúp pi về liền nên kết lần quên hỏi chi diêm an sinh đây bờ lô của ban trời chuyên môn hay sập quay để bông bông dương tranh chiêm lùm hồ ở rom pi xem pot để miên thom sa cái cha rửa cái chiêm lùm hồ rom bông bông dương chúng ta thầm bông bông như mùi chúm đôn còn mẹ rõ mùi tha để khôn krom thông có rõ sâu hiên dây có khai ni khai nô à rõm để khai bán đây thả à rõm để ọt dươn bì khí ni à rõm để chỉ ọt score khí ni chẳng ai bò rõm nâng bán đây thả à rõm khai chất sắp phí bụi yên tao thả ai lẽ gần á thả thở thầy dươn bì khí ni hói rùm khí ni thư cài nghe nâng tại bây giờ à rõm khai thả khai thả khai chất nè ni chào cùng phô nè ni chất linh chẳng đòi chẳng tất à rõm nâng biết ai khai chỉ dồn bị khnhiệt ban á, tập bê chẳng tới, những thứ ca như nên tới bị ở đồn lún, bị miền tập phép rèn sẹo hồn, vừa ở làm việc cả tới thằng châu tới anh ở toàn thằng này ở toàn thằng nô, tại cặp bớt bông bông ở toàn ban thì chơi cái thi ở toàn ban thưa chơi gì cả một phía bông, tại bông bông miền rộng nước mặn đây nè, đôi chân tới xuống tới những ai sinh sinh nào khnhiệt ban đây, đôi chân chơi khai chơi khnhiệt chơi khai khnhiệt to hồn, hay sớm mãi á. Bây giờ gọi nó kia không rừng bị đến bao lục bố á. Bố lục không tình dục tới ngay cho con ban vô. Mà con ban đang lùm hồ ở rõm. À vậy để bục ban bắt đầu ao ý. Vì chỉ rừng mua trăm ban nhá. Tại đầu bê mưa bông bố như mua chùm đuôn thơ bởi người cả tao ý. Ốt chạp ở rõm nâng dần đây bỏ lục. Ốt chạm nâng vậy để lục đi chẳng hay nó kia. Lẽ cả là tha mưa nghe chất lục á. Bê chẳng tới đang thăm bệnh á. Đó chẳng thỏa bóng phố chi nhiệm được khôn ai. Chẳng đôi xung đua mấy thằng nhóm xua bóng phố chẳng tha. Bóng phố mình mật là xung bóng trọng nữ. Bóng phố rơ bóng phải nơi chỉ vật khơi nữ. Hay bóng phố nhuôn bị thoa nữ. Nhưng bóng phố ai chạy mưa khôn ai. Tại bóng phố đầy miên ca kèng được khô. Rồi tha. Mình vô thằng chùm đổi tiên chẳng tới những ai xua bóng bán. Và chẳng dìm bật tay dụng bó. Tham mau tin ní cứ dừng mau ở rõm dị bông dị bông ôn, ở rõm cọ cả đai bình đô xin chê thần nà. Phụ sau tay dị bông bông dưỡng thì ôn mình đẹp trong trang trong trên ấy dừng ngọt. Nhưng mau đó ở rõm môi tha. Bông dùm bọt dư lạnh ní, bông dị bông sài dùm bàn ôn, bông bông ở toàn lạnh ní. Cứ bán đi tha từ vinh thầm mau từng ngọt khả nê, dừng chú ý khả nê. Ôn mình ở rõm môi tha trong trang trong trên ấy dừng ngọt. Quán tha bông bông, thời trang tha, ôi tầm biên án chi sẽ trở bọc luôn ai nhây. Hay thật anh hỏi cứ ọt anh ấy từ dô ban này. Phụ anh nhớ chỉ ca rèn sẽ bỏ dương này. Hay chỉ ở vầy để dương ọt anh thơ đầm này chẳng kết dô vì chẳng bảo thông một chiếc ban này. Mà nó cứ chật dâng rô sẽ cảm ọc kiếm thằng ọt chật thì nó bằng cát lang này. Hay thật chật dương ọt mình sẽ mãi thật thầy khẳng đam hỏi. Tôi sẽ cảm ọc kiếm thằng cái tam vị cha cả đâu. Cô vì ọt mình là rõm này. Cứ dương đang ở thầm cơ ba là phụ dương ở bàn kết bao sử mà thật thầy khẳng đáng. Phụ dương ở miền sử mà thật thầy. Nhưng đó phía dương được thơ vơ của vi ở rõ mỗi thầy ọt chỗ sùm rộng khá đi. Ở dù bị khí nha bàn đây vì thật thân ạ thân ạ thân ạ thân ạ thân ạ. Vì ở đây tư rũ nhé. Nên ngay ở vậy thì nhóm vì ta bằng đáng ai ấy bộ. Chị tập bộ nhóm xôn chị nghiệp xua. Phụ mình bộ ôn. Đại miền bộ tầm miền nơi có bằng ca chụp chôm phở dương nơi ngày nay. À lâu dương nó xa kia hạ sắp bằng nẹ đại xa ta bởi lý
lời mi mong đọc mùi chia ngay ơn chân phải chị bông ôn dương mà chân luôn có quật xâm ra đời ra tăng ngày sai và nẹp là tôi có thời thơ ca nẹp là có quật ai nâng xâm ra anh chân tệ tâu nâng vật thiên đọc bọt phai dương nâng ngày nắng nhưng khơi bông ôn dương nguyên chân nạp ở rộm tràn tệ tâu nâng lùm hồ ở rộm cơ đồ chìa ca yêu khơi bọc luôn tệ tâu cơ nâng vật thiên đọc bọt thì gặp vật tứ không à rong ngày nắng trong dây bị tử bốn trong trong dây tệ tôn ngầm thiên đập mọt nâng bên đây là xa khơi mộc ôn dương lực đại trả hơn hay có tờ lẹ đại cho mình hay có một tiết đập bê sổ phôn ôn dây thoáng trở lội mũi đập ôn dây tha ở phục ạc nâng xa lập nơi không nơi không chất nét đập tay vân tay ở phục ạc nâng xa lập nơi không chất câu nâng đập bê đập bê lưu phôn dây cái này nâng nghe rõ tay chua là bông phôn hay nhung khá lệ mong mơ bông phôn nơi không cồm nhung khá lệ mong mơ bông phôn nơi không cồm mà dạ cao ý nâng phá hai chìa chẳng khai đai ảnh nâng tung bầy bốn khai nơi không cồm dương chấp đàm sáng ngặt tỉnh đông hay nhung khơi bì sập hiếp ngột ngùi sập hiếp sập sập bôn phóc bông phá ôn dương chả ơn mình tên hay bạch lá dây tự chê kia cho mùi krong càng nghe cho mùi phá ôn cho mùi sắp hoan mùi sắp hoan lệch mùi bụng chân mùi bông phá ôn xanh xanh tiết bạch lá khoản tầm mưu một kia dùng mà bông phá ôn ọt đăng thao ta thở kê bông kê phá ôn dân mạch ở quận vô lắc hay nhưng hay bà tiên là bằng nâng dương dây bì một bà hạt chì vật ta nó có lòng chỉ vật thoa dương á chụp chạy đầm bông này chỉ vật cứ cài vô là bị bộc hại chỉ vật ta ta chỉ vật thoa dương cứ lúc nào đọc bay ở vậy bông ôn ban dạy tràn ban cụ phải chạy phía rộng tràn bộc hại chỉ vật cứ dương ở đằng ta ta dương trời lúc nào đọc bay ấy bà sân chia chi vật mùi năng ấp màn tới chi tích phân đón đón nẹ đất tây ở bông phôn. Nhưng mơ lùm nôm phụt phụt. Phụ ông không có sang bà rầm mây. Nông rồi dẹp phê đòi dù buồn ở sang khai mà sang cáp á. Đập bậy bàn chui xong cru. Vì nhiên sát. Dù thả ta có nông rồi dẹp phê đòi dù năng á. Phụ ông rồng tốc nơi có nông viên vô tử sông sáng dù bà phần nà. Phần tay, bà ông, ọt rô nhờ rì á, bà ông, ọt rô nhờ rì á, đời sao ta chất trong chui mà nụ, trong chui sát ở vô trời, hay đập bê, chân mơ mà lùm nồm, lùm bà ông dương. Nếu không nông đồng nào chỉ vật bà lô, thà, tăng bị đàm riêng nào, cái nếu không nông rõm. Trong chuối nhận đập tay thơ kịch càng nghe đọc bay mà lúc phong khí bóng ôn chất lô cứ chất chia sẻ có. Tăng bê bê đà lô ở toàn bàn xoay nhu vì tình áo thông chết lô ở toàn bàn dù vì tình áo thông chết thế. Vẫn tay lúc chân mà thơ này dục bài. Lúc chân mà phải dù lúc ao dù ao miên châm nét đâm lúc phải dù tăng bê khương này dục bài. Tăng bê chỉ vật sma ha mê rin vật bê khá. Nhưng từ lập tới đọc khách chắc chắn biết tâm lực vô dây bị sma ha bị anh chắc là bóng con còn ta chấp đọc sạp nhung miệng rộng bao sân chia mà lúc xe khảo bị lục bố ta ổn miệng này nè dây tê rừng nâng hay lục bố mình đang chỉ lục kịch không ở rộng phong lục nôm ta lụng dây bị tầng ổn chạy máu đang thả lục ปปนาเตใครก็บอกปปนาเต ใครกงขมวยในเป็ดได้ต่อสายเตะตรงเคลียร์เวียอัดโยนจัดเคลียร์เวียอัดเมียนเพียบเกาะกระดานในขนมจีบจังเลยบางความปังเย่ความปังประโยชน์เอาตัวยืนโยนเอาตัวยืนอาจโยมออกประดับประดับในขนมจีบตัวนั้นบางยงในร้านทางยิ้มสุดาประดับแต่ต่อไปได้ลงใจในเป็ดมั้ง
vì ở miền ấy cũng sọt ở miền ấy của dân dùng bàn ấy tận tay dân sập hao ấy dân cất đó sông và đó tất chặt nền vậy á ta tất chặt thôi lô ba khoai qua mà đó của dân tại chỉ con chỉ không ngoài của bà nà hay là về mà là dạ cả hôm như vậy để lúc bây giờ thua bây giờ bị mê rin cầm lắng bà bốn chả nà để quạt vậy ta quạt vô mê hình cầm lắng bà bạc vô lên chân bằng tay nhưng cháu xua được căn bà bốn bên ta bà bốn bàn không thần ốc bì là tập hiệp hào nơi nơi khăn ông cầm nà chìa mà nụ nơi khăn ông ạc tập hiệp chìa mà nụ ha dân sầm nàng để dân bán cát nó chỉ mình nấu hói cát mọc tuần bê bê lìa đài miền nè bông phư thọt cho mà bông phư hay dân bán squal tha lục bú chỉ là ná dân bán đập vô vì cho nà ở đi phì con tay xe bơ mà đó không có lạ tế sạc nữa dân ăn vô bị tình nào thông chết bán xô tha tao vì chị ạp hộp này chỉ vật sạc là chị dân bật bật nà bông ôn hay dân sầm mãi mơ mơ nơi khăn ông lùm an chỉ bật phọc bộ dương su tha ta lộp lẹp bông nơi khăn ông bộ phá hẹt đâm bay chỉ tiết phân đoàn nẹ đập tay phân ná hay đập bê ở rộng côn côn khôn tay chỉ tiết phân đoàn khôn ai khôn tập không phân chỉ dân sạp chỉ dân xoay vô vì tình hạ thông chỉ đại lục phụ lục chỉ dân bì vô không thân phá xe bạc bằng hàng không thân việc phát sinh ra rộng cả chữ chọc chập đồng phục bản ná tế hay cách ca nghe tầng ổn nâng dương ở đá chúi xâm ra lúc bản tế cứ miên tầng lúc tế đã lúc lại lúc thần phơ tâm này anh bản ta hãy thấy bản dương chỉ côn chỉ có mối á dương dương ngụ ngụi dương ổn chỉ dương xoài dương hay chỉ bị xác bảo bảo dương nơi thái á dương sẵn kết cơ hình ta bảo bảo ngụ ngụi khăn nạ nơi khăn ông cầm bộ dương cầm thì để dương bật khát lang cứ khăn ông cầm nắm trong lại bóp bóp bạc châu mao chết chạy khnề châu mao thằng cái đầu cài vô khơi như biển khnề khnề hay xem mà chết dương bạn tôi cầm mồi rồi nè dương mang nè châu rùm phần nắng su thật ta bóp bóp ôn dương kẹt ngay vì cả sai vô thua và bận nà hai bên về liền sẽ so sánh ta bỏ bóng với ai nhưng chết ta nhưng chết ở trong số thay bên về liền sẽ so ta bỏ bóng với ai và tôi bị bóng bóng với kết cả nghe sao ấy số thay ta bỏ bóng với ai hãy đi bán bóng bóng chỉ riêng sai vô ở áo nhẹ năng mê hiện và thua cao cao những đời lộc tư đã chia lộc bóng với phụ dương lộc đang thực đang tiếp theo về sống khăn nà vì sống khăn là bên này bọn bọn dưỡng ớt là bố lớn á ớt là bố lớn hay đập bên chân nên là rộng tha bên cái là hai bọn bọn mời một khỉa cổng càng nghĩa rõ tức thế này chứ ớt đấm tha từ từng gì bạn mà chứ nâng lại bọn bọn chỉ sử dụng mà quên cái tông người có thể là bọn lắm chốc chơi đồng bông lên chứ vật miền ta dựng đấng tha chỉ vật thôi dương cứ thử lúc nơi không bộc phá hạt ấy cứ lúc nơi ở ba chỉ tiếc vắng rừng họ nghe đọc tay hết bóng ôn ở sân chỉ lúc nơi không chỉ vật nâng khoan tay tùm ngôn đo nghe đọc tay đưa có khoan mà rùi khluôn ở đấng tha ta không thầm tật đầu rùi thơ ấy mà chỉ vật nâng viên mẹn ảm ảm nâng vi rùi nơi rung chăm ta sẽ đầy slap nâng ta ta luôn nơi thua ấy ba sân chia chỉ vật hoa dương mũi ấp ban chui lục phong kia ấp ban chỉ tiếp băng đầm lục phong kia số tha tá dương luôn nơi thua ấy ai ba sân chia bông ôn ban xoay vô vì tình nào thong chia ra dương lục đăng căn một mắt tha ta dương thở chui lục đau được điểm nào cứ chui sông cru vĩ nhiên hoa qua ấp qua ban vô vì tình nào thong chia đó cứ chỉ cá chui được thong mà bông ôn dương chui chỉ lôi dương chui chứ ca mơ thai dục chất tập đại dân ná có ớt mà mình ca vô sinh cổ vĩ nhiên mà nụ hỏi vô vì tình hạ thông chết ta nâng ngay ôn bóng nhìn bằng nâng ngay đời xa lỡ phê lìa có vì căn cả tâm bộ bay chẳng bóng xong phải chọc bằng nâng